barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usat wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wa qala ta'ala, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin." Wa qala ta'ala, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Wa qala ta'ala, "Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Ali karamallahu wajhah, "Ma nuzilal bala illa bi zambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin." Wa qala Ali karamallahu wajhah, "Itba'ul hawa yasudduna 'anil haq." Wa qala al-hukama, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah pada malam yang mulia nyoe hingga dengan saat nyoe, Allah masih memberikan kesempurnaan dalam kehidupan geutanyoe. Sempurna dalam berpikir, sempurna di dalam menjalani kehidupan sehari-hari sambil menunggu kapan waktu kita menghadap Sang Ilahi. Dengan cara yang na bak Allah, karena hana sempurna udeb dalam dunia nyoe kalau seandainya geutanyoe hana mampu menampakkan pribadi geutanyoe dan ahli keluarga geutanyoe untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai dengan aturannya. Mak dan ayah, hadirin kaum muslimin, para pemuda sidang jamaah Maulidah Rasul yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, walaupun dengan bagaimanapun yang geutanyoe hadapi dalam saat nyoe, bermacam-macam tantangan yang na dikeue mata geutanyoe, dan ramé di antara ureuëng nyang leubeh tuha, leubeh cerdas dalam berpikir, leubeh fatanah cara mendidik diri dan keluarga tentang situasi dunia yang terjadi nibak saat nyoe ngeri. Mengerikan, syedara meutuah. Hanya orang-orang yang terpilihlah yang bisa menyelamatkan diri daripada kehancuran yang sedang melampaui batas. Di mana kita melihat banyak manusia tak sadar sedang mempersiapkan diri untuk menuju dalam azab Ilahi yang sebenarnya. Kelalaian demi kelalaian, permainan demi permainan, la'ibu wa lahwa sebagaimana dalam Al-Quran sekarang sedang dipertontonkan. Kalau seandainya ada orang yang ingin membicarakan sesuatu yang benar, hari ini sudah banyak orang yang bertanya, benarkah itu yang benar? Ataupun hanya mereka mengatakan itu benar? Uroe nyoe sudah mulai nampak kejanggalan demi kejanggalan, dan bahkan terkadang-kadang ata nyan han janggal lé dengan kehidupan geutanyoe. Nyan ci kalon syedara meutuah. Alhamdulillah, geutanyoe masyarakat Aceh, khususnya para panitia penyelenggara acara nibak malam nyoe, yang mengatasnamakan dirinya yaitu masyarakat Lembah Geurutée dan sekitarnya, ini sekadar nama, artinya sebagai alamat, dengan makna kita adalah perantau dan kita masih ada harapan, walaupun tinggal di Aceh dit, dari Aceh, dari laén kabupaten, tajak meurantau keunoe u Blang Pidie, menamakan diri dengan masyarakat pesisir ataupun lé geutanyoe taboh nan ngat meuho alamat, ngat meupat teumpat, taboh nan dengan pendatang ataupun ureuëng Aceh, perkumpulan Lembah Geurutée nyang keubeue buet geutanyoe gohlom tapeuteuntée droe teumpat akan tatinggalkan. Nyan gambaran. Tateubiet idéh, tabeudôh tajak keunoe. Talingkeue Seulawah, talingkeue Geurutée, talingkeue gunong-gunong nyang laén, menuju dengan perjalanan yang jauh, geutanyoe ingin mencari sesuatu yang lebih layak, nyang hana idéh i gampông, mungkin na di sinoe, akan takalon nyang geubri lé syedara-syedara geutanyoe. Meunanlah harapan. Tetapi kalau seandainya pertolongan Allah tak ada, hana berarti nyang geutanyoe miliki nibak uroe nyoe. Maka dalam kesempatan yang sangat singkat nyoe, kita ingin coba memahami dan mengerti tujuan intisari Allah Ta'ala mendatangkan kita ke dunia. Allah ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Wallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Saban uroe, saban malam, hana uroe, hana malam nyang hana keujadian ureuëng nyang woe bak Allah. Siapa lebih banyak? Meunyoe tahitung deungon angka, soe nyang ka leubeh le woe deungon nyang tinggai inoe dalam dunia nyoe? Jawabannya, leubeh le ureuëng nyang ka beurangkat dibandingkan ureuëng nyang teungoh geupeusapat modal untuk pulang. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng nyang mantong udeb. Ramé di antara ureuëng nyang leubeh awai bak geutanyoe dan bahkan na nyang sigoe deungon geutanyoe ka geuriwang. Ho geujak? Kembali kepada tujuan yang sebenarnya, sebagaimana yang kita tahu, yang kita pahami, janji Allah di saat geutanyoe berada di alam rahim, mantong dalam kandungan mak masing-masing. Allah ka lheueh neupeuingat, nyan gata tajak u dunia. Meunyoe meunurot peurhitongan lôn neupeugah lé Allah, leubeh gét gata bék tajak, ka lheueh geutham. Nyang keujeuet bék tajak meudawa keunoe. Bék tajak meudawa lam donya nyoe, bék tajak meupaki geutanyoe di sinoe. Allah Taala ka lheueh geutham. Jangan salahkan orang lain, Allah Taala ka lheueh geupeuringatkan. Jangan kita menyimpang daripada aturan. La takhunu 'alallah, jangan jadikan dirimu sebagai pengkhianat. Wala 'ala Rasulillah, jangan engkau mengkhianati Rasul. Artinya, jangan buat Rasulullah sedih mulai di dunia dan nanti Rasulullah akan mendapatkan malu pada hari kiamat. Di saat Nabi geupreh geutanyoe, geutunggu geutanyoe di blang padang mahsyar, neujak peutimang geutanyoe óh watée peusidangan. Tetapi yang ada rasa malu yang kita bawa di sini, Rasulullah menghadapi dengan sendirinya. Geutanyoe tika manusia hana malée muka tubai. Nyoe, situek bak muka, teukadang sipeulaken. Óh watée tangieng nyoe lagée nyan. Peue han seb lé tanyoe tapuih Nabi Muhammad. Rasulullah geuklik dari phon lahé sampai deungon Nabi wafeuet, Nabi mantong geuklik bak geuingat-ingat keu geutanyoe. Hana seb ata nyan. Nabi neumo uroe-uroe malam geubayangkan naseb geutanyoe. Tanyoe biasa mantong, main-main game uroe dinoe. Nyang ka beh hayeue. Edna hebat meunang game. Kôb konyol udeb. Peugah haba sigunca tabu, harta indatu sisimete tapeugala. Peue peugah haba le that, wah na taturi. Bak babah, ubé raya tutong. Na lôn baca tulisan geutuléh lé ureuëng. I gob ipajoh gajah sigoe ngon gadeng, i kah barô karéng kapajoh ka raya haba. Ha? Nyan na ureuëng tuléh lagée nyan. Lôn baca, heh, lôn phém keusoe geutuléh nyan. Sang ka awak meu'en chip. Sang, sang, teuma hom chip. Sabab hana meureumpok lom ngon ureuëng tuléh. Kaji tanyong. Nyan teuh tapeugah lagée meunan kah? Khém lom. Ground. Ha, hayeue. Ha, na ka ngieng. Ha, peugah lam bangon. Na ka ngieng. Hayeue geutanyoe. Tiep malam na ureuëng peugah geutanyoe. Hebat tanyoe. Ha, viral that awak rumoh main game. Nyoe, dang-dang game droe, boh peugame nyan ju ilée. Na ureuëng sigoe game ngon game. Na ureuëng lawét nyoe sigoe game ngon game. Dubna mangat main game, aneuk muda lawét nyoe hai reumpok meukawen sibok ngon peusapat-peusapat game. Mangat game ngon meukawen. Nyang ka jeuet cupo bèk that niat karat. Teukeudi meunyoe neupeugah bak aneuk muda neuya aga-aga, ataupun aneuk dara nyang ka teupèh ngon piasan nyan, nyan jih hana mangat meukawen. Hana banggai. Na nyang ka lheueh meukawen teulahai. Pakon han seb watée keu meu'en chip. Nyoe ilôn kon lôn peugah keu gura-gura, tapeugah ata nyang kana dikeue mata. Edna ilée tujuan udeb tanyoe dalam dunia nyoe. Teukeudi meunyoe tajak dari lahé ma teukeunoe donya buet jak peusapat-sapat game, jak peusapat chip, uroe malam taruhan pupah bé. Boh meunyoe teukeudi nyan target trok keunoe donya, sang. Ci tunyok jaroe ngat talapor nan bak Malik Mawöt, ngat geupuwoe ladôm bèk sumak that donya. Putra taneuk harab bak ureuëng modern-modern nyan. Mampu urusan droe na biya. Game-game droe ku, meu'en keudroe ku, abéh umu droe ku, kon meunan hai bangai hai. Meunyoe hana meureumpok lé uroe kiamat hana masalah. Nyoe bak na meureumpok idéh singoh. Mampu urusan ma meureumpok droeneuh lôn. Ilôn ku uroh buet droe ku, droeneuh uroh buet droeneuh. Nyoe inoe meunan ka peugah haba. Uroe kiamat singoh, ya teutang-teutang ku imu. Teungku neuba lôn-lôn. Ho jak. Hase teungku. Allah Taala ka lheueh geupeugah, tugaih geutanyoe udeb lam donya nyoe kon untuk target bermain-main. Dunia memang permainan, tapi engkau jangan dipermainkan oleh dunia. Jadikan permainan ini sebagai permainan yang sportif, yang engkau akan mendapatkan kemenangan yang sebenarnya mulai hari ini sampai dengan engkau berada di alam barzakh. Dan hasil akhir daripada permainan, Allah Taala telah mengatakan dalam Al-Quran, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kenapa ada kehidupan dan juga ada kematian? Kenapa ada kematian dan setelahnya tergantikan lagi dengan kehidupan? Na udeb, na maté. Andai kata lheueh udeb maté hana lé udeb lheueh nyan, selesai dengan kematian, mudah urusan syara meutuwah. Tapi kon lagée nyan, bék tapura-pura hana teupeue. Man soe nyoe nyang patéh? Soe-soe nyang tem? Ma nyang tem patéh nyan soe? Manusia-manusia yang telah Allah Taala anggap baik, maka orang itu akan sangat mudah untuk meninggalkan permainan yang dapat merugikan dirinya, baik di dunia, baik akhirat. Nyang toh ureuëng nyang gét, Nabi nyang peugah, tanyoe hana tanoh, nyoe malam nyoe peugét Maulid Nabi. Peue arti pakat peugét Maulid? Kita ingin melihat kembali, artinya mengulang kaji apa yang telah Rasulullah buktikan dalam dunia nyoe di ateueh amanah Allah. Nabi ka lheueh neudakwah, Nabi ka lheueh neupeugah, Nabi ka lheueh neubicarakan, ka lheueh neutabligh sesuai dengan perintah. Tidak pernah menyembunyikan apapun yang namanya masalah yang neuyue peulahé lé Allah, baik itu basyira wa nadhira. Allah beserta Rasul-Nya telah menjelaskan dengan sedetil-detilnya. Maka nyang turi ureuëng gét, droe geuh Rasulullah. Nyoe keuh nyoe peunteng tapeugét Maulid. Peunteng na tausiah, peunteng na peungajian, peunteng na dakwah. Meunyoe bahasa baroe jih, peue makna dakwah? Dakwah nyan daripada kalimat, daripada da'a yad'u da'watan, dakwah. Ho neujak, keuneuk jak bak dakwah. Peue teuma lé jak bak dakwah nyan? Jak deungoe seuruan. Apa yang diserukan? Tentang amar ma'ruf nahi mungkar. Kenapa kita mesti mendengarkan seruan? Karena dasar agama mulainya daripada perintah Allah, "Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah." Sampaikan, terus katakan, jangan pernah engkau diam. Katakan terus, jangan pernah bosan. Bicarakan terus, jangan sampai engkau menyembunyikan yang pernah engkau dengarkan. "Balaghul anni walau ayah," kata Rasulullah. Bahkan Allah Taala geupeurintahkan bak Nabi, bak Nabi Muhammad, "Ya ayyuhar rasul, balligh bima amarana." Sampaikan apa yang telah Aku perintahkan kepadamu. Dan jangan pernah engkau takut dengan apa yang engkau sampaikan. Na ancaman, ilakée timbak, gadôh nyawöng, itot rumoh. Rileks. Santai. Enjoy. Jangan buat engkau pusing. Kenapa? Karena Allah ka lheueh meujanji, "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Hana peue tapeuyö droe teuh. Meunyoe teukeudi watée tapeugah na ureuëng nyang jipeugét masalah, berarti dakwahmu telah tersampaikan. Meunyoe hana tapeugah sapeue, engkau aman. Nabi Muhammad beureuji, sigohlom Rasulullah neuangkat jeuet keu rasul, hana ureuëng nyang beungéh keu Nabi. Mandum pujoe-pujoe Rasulullah. Dari umu 25 thon Rasulullah ka neuba, Rasulullah ka mendapatkan pangkat, pujian, pengakuan daripada Yahudi Mekah, Nasrani yang ada di Mekah. Muhammad adalah Al-Amin yang sebenarnya. Gohlom jeuet keu rasul, Nabi Muhammad ka neumat pangkat Al-Amin, manusia yang paling terpercaya di ateueh rhueng dunia adalah Muhammad, kata mereka. Sampai kapan? Nabi na neumé pangkat, na neumé amanah kepercayaan. 15 thon leubeh kureueng, neugulam-gulam Al-Amin di ateueh rhueng nyan. Tiada manusia seorang pun, tiada seorang pun manusia yang benci terhadap Rasulullah. Abu Lahab, Abu Jahai, Abu Sufyan, pakat Muhammad bereh. Sampai pajan, én umu Nabi 40 thon. Trok umu Rasulullah 40 thon, neuteurimong risalah, ka neumulai dakwah, ka meumasalah. Watée Nabi ka neupeugah, nyan Nabi ka hana lé Al-Amin, baroe jih Nabi Al-Amin, manusia paling amanah. Pakon? Gohlom mengganggu kekuasaan. Gohlom mengganggu kedudukan. Gohlom na lawan. Óh watée dudoe Rasulullah ka jeuet keu rasul, Nabi ka neumulai dakwah, mereka mengakui dengan ramai-ramai, menuduh Rasulullah adalah manusia gila, menuduh Muhammad dengan pembohong, menuduh Muhammad adalah manusia yang mengkhianati janji kedamaian bersama mereka. Nyoe Teungku, ata awai. Dan ata nyan terus berlanjut. Makanya lé geutanyoe beucarông-carông takalon, geutanyoe harus ada fatanah. Rasulullah neulahirkan lé Allah Taala keunoe u dunia untuk geuyue yak mé sifeuet fatanah. Artinya, neuyak gambarkan manusia yang tinggal dalam dunia mesti beda antara manusia dengan binatang. Binatang hana cerdik, wajar dia binatang. Manusia tidak mendapatkan nilai fatanah, maka manusia itu dalam keraguan. Kiban ilée nyang geukheun ureuëng cerdik? Ureuëng cerdik teungku kon ureuëng carông meukat. Kon ureuëng tuoh jeungeut meuté. Ureuëng cerdik kon ureuëng tuoh kali-kali péng. Kon ureuëng nyang tuoh leubeh luwah cara bergaul. Kon inan iduek fatanah. Karena na ureuëng teumanyong jameun bak Rasulullah, "Ya Rasul, siapa manusia yang paling cerdik di dalam dunia ini?" Nabi neujaweueb dengan tersenyum, "Tahukah kamu siapa manusia yang paling cerdik?" "Hana, ya Rasulullah, makanya kamu tanya." Nabi neujaweueb, "Man aksara bi zikril mauti huwa fatana." Siapa yang lebih banyak mengingat kematian dan siapa yang lebih besar mempersiapkan diri untuk menghadapi kematian, juga persoalan hari kiamat, dialah manusia yang paling cerdik di dunia. Na roh tanyoe. Meunyoe hana roh, berarti tanyoe paling ngon nyang kawan. Baik peugah-peugah droe cara. Ha, bèk treuk bak na ureuëng ngon geutanyoe bak geumeukat-meukat ka rugoe takheun. Meuneupah bangai kah nyan hana katong peutimang. Nyan kon ureuëng nyang ka rugoe nyoe nyang bangai. Nyang bangai adalah ureuëng kheun gét that bangai kah. Nyang carông tho ti, nyan nyang ka rugoe. Nyan ka carông. Peue ka carông? Hana lé-lé ngon donya. Hana sibuk lé. Man lé geutanyoe nyang mantong-mantong na barang lam keudè pun tapeurugoe droe teuh keudè ngon hi carông. Oh, nyan hom hana kutong ilong. Artinya, apapun yang ada padamu sekarang, anggaplah itu adalah modal untuk akhiratmu. Na peureulèe donya? Peureulèe. Karena geutanyoe udép lam donya kiban hana peureulèe keu donya. Meunyoe hana donya, akhirat tan. Tanyoe geupeulahé lé Allah Taala inoe lam donya. Tapi tanyoe kon keu donya. Bèk salah-salah. Kamu dilahirkan di dunia. Dunia diciptakan untukmu. Sedangkan kamu terlahirkan di dunia, tetapi kamu mesti tahu, kamu bukan untuk dunia. Kamu dipersiapkan untuk akhirat. Sama lagèe ureuëng peugöt bot. Sama lagèe ureuëng peugöt bot, bot ngon jak u laôt. Nyan geupeugöt bot kon lam ié, meunyo lam ié lham sigoe ngon utôh. Ha, geuteupat deuem. Peugöt bot i darat, koh kayèe i darat, peukab-peukab i darat. Tapi bot ka ijak-jak ateueh jalan itam. Bot ka iwét-wét lam lampôh. Bot ka ijak-jak bak lapangan. Pat cit teumpat bot i laôt. Meunan cit tanyoe, geupeugöt inoe lam donya lé Allah, geubri keuseumpatan tinggal dalam dunia, tapi kamu itu akan dipersiapkan untuk akhirat. Bèk salah. Meunyoe andai kata tanyoe tinggai dalam dunia untuk dunia, berarti kita akan ikut fana dengan fananya dunia. Man kiban cara, kiban cara teuma nyoe ka lahé lam donya, kiban cara tajak keudéh u akhirat. Meunyoe tanyoe nyoe geupersiapkan untuk akhirat, Nabi geujaweueb, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Jadikan harta benda, jadikan apa saja yang telah Allah Taala berikan kepadamu di dunia sebagai modal untuk kamu pulang ke akhirat. Meunan jawaban. Meunyoe gohlom ék tapeubuet, payah tameurunoe. Payah tajak ikot baiat. Oleh karena nyan, i Nabi neubri gambaran nyang teuh ilée manusia, manusia baik dalam dunia nyoe. Watée Nabi geutanyong lé sahabat-sahabat, "Ya Rasulullah, pat tanda ureuëng gét lam donya nyoe, ya Allah?" Artinya nyang gét meunurot Allah, bék salah langkah kamoe dalam dunia. Nabi neukheun, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng nyang neupiléh lé Allah Taala calon asoe syeuruga, maka ureuëng nyan akan neupeumudah cara lé Allah untuk memahami ilmu agama. Kiban cara tapahami ilmu agama? Tafaqoh dengan cara belajar. Peue makna tafaqoh? Memahami. Kiban muphom tafaqoh? Nyan, tika tatanyong lagée nyan, nyan ka peureulée taduek lam dayah lom. Jadi, aneuk miet inoe lam dayah, baik santriwan dan santriwati, mereka ada belajar kitab saraf, ilmu saraf. Matan bina. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Sabe timbangan, takallama yatakallamu takalluman. Ataupun ta'allama yata'allamu ta'alluman, tafaqaha yatafaqahu tafaquhan. Nyang jeuet keu paedah bab nibak bab nyan na kheueh geuboh nan deungon takalluf. Apa itu takalluf? Tidak berhenti pada satu masalah. Takalluf terus berpindah. Nyan keuh jeuet han theb-theb untuk jak beuet. Göt geutanyoe kon gara-gara tabeuet saboh kitab, tapi untuk göt kadang hana trok saboh kitab ka göt ureuëng. Meunurot ureuëng, syedara meutuwah, inoe tanyoe taneuk kalon, adakah diri geutanyoe, keuluwarga tanyoe, aneuk geutanyoe göt meunurot Allah? Nyan göt ngon hana göt bak muphom agama. Kalau seandainya Allah masih sayang, ingin memberikan kebaikan kepada seorang hamba, baik laki dan perempuan, maka Allah akan mengamankan kepribadian seseorang itu aman dengan mita ileumé agama. Hana gundah tanyoe. Ipeugah lé ureuëng hana péng. Tanyoe teungoh tabeuet inoe lam dayah, teungoh taseumeubeuet, na ureuëng nyang peukat meukat. Tatanyong lé tanyoe keupeue teuma tameukat ngat na péng. Hana peue lôn kubeuet mantong, keu bangai goe kah, kacok carông goe kah. Hana peue bah bangai lôn. Mah na reuncana ka mita raseuki kah lam donya nyoe, nyoe ilôn ka geubri raseuki lé Allah. Sabab raseuki nyang geubri lé Allah Taala meunurot ureuëng geuh. Bék tajak peusaban lé geutanyoe. Keubutuhan makanan meunurot ureuëng. Nyang peureulée takalon lé geutanyoe, aneuk geutanyoe nyoe, item jak beuet peue han. Peurumoh geutanyoe geutem beuet peue han. Lakoe geutanyoe geutem beuet peue han. Masyarakat geutanyoe tunduk terhadap agama ataupun tidak? Meunyoe tunduk, alhamdulillah, kamu itu masih baik. Dan ureuëng nyang göt-göt nyan kheueh nyang Allah Taala calonkan menuju dalam syurga. Bahkan Nabi ka lheueh neupeugah, Apabila idza aradta ayanzura ila ahlil jannah wa hum fid dunya. Kalau kamu ingin melihat manusia-manusia yang sudah Allah Taala calonkan menjadi penghuni syurga, sedangkan mereka masih berada dalam dunia, adakah kamu kepingin mengenali wajah-wajah manusia yang mereka sudah dipastikan berada dalam syurga, padahal mereka masih berada dalam dunia? Geujaweueb lé sahabat, "Peureulée, ya Rasulullah." Neucit peuturi bak kamoe, nyang teuh ureuëng nyang gobnyan mantong dalam dunia, tapi nan gobnyan ka dalam syurga. Gobnyan adalah manusia yang ditunggui oleh nikmat-nikmat syurga. Nyang teuh ureuëng nyan, ya Rasulullah? Nabi neujaweueb, "Undur ila man ta'allam." Lihatlah kepada wajah-wajah para penuntut ilmu agama. Nyang keu nyan calon-calon asoe syeuruga nyan. Nyoe tanyoe ka ureuëng jak beuet mandum nyoe ka. Droeneuh ureuëng beuet, aneuk neuh ureuëng beuet, agam ureuëng beuet, yai inong ureuëng beuet, lakoe ureuëng beuet, mandum beuet. Neuci meungieng-ngieng, na hi peunduduek syeuruga. Nabi ka lheueh neupeugah, meunyoe gata taneuk turi soe-soe syeuruga, jak kalon muka awak jak beuet. Nyan meunyoe sabe keudroe-droe roh takheun, nyan kupée lam syeuruga. Han tapeucaya. Han hi. Hi hana hi, Nabi ka lheueh geupeuturi. Man nyang seubalek jih, nyang teuh, karena dua macam bu. Na donya, na akhirat, na syeuruga, na neuraka. Na saboh keulompok treuk, inoe lam donya tinggai, tapi nan ka bak pintoe neuraka jahanam. Idéh ka geutuléh nan, ka lheueh geupinah, ka lheueh geupinah putra nan, ka lheueh peugöt pengurusan KK. Manggolam iteken. Mantong KK gantung. Gohlom geuseudia, gohlom trok bak teumpat tinggal nyang seubeunarnya. Meunyoe ureuëng nyang geutanda lé Rasulullah nyang geupeugah lé Allah, calon asoe syeuruga ureuëng nyang tekun deungon beulajar ilmu agama. Walaupun geutanyoe ureuëng jak bak majeulis taklim, tapi teutap peutheun droe teuh. Seubaliknya, Nabi neupeugah, "Min alamati i'radillahi ta'ala an ibadih, fastaghilu bi amalid dunya mahdha, au istighaluhu bi ma la ya'ni." Kalau Allah sudah tidak sayang lagi kepada seorang hamba, nyan keuh bék kalon-kalon teugöp, kalon teudroe. Sejauh mana kasih sayang Allah Taala kepada geutanyoe? Peue geutanyoe nyoe mantong roh dalam kawan ureuëng nyang geusayang lé Allah, ataupun geutanyoe nyoe ka roh ureuëng nyang ka geupeulikot dalam rahmat Allah? na alamat teungku lam donya nyoe. Sabab tinggai nyoe lam donya, peue teuma tugaih tanyoe lam donya? Bri alamat terhadap kehidupan geutanyoe. Bri alamat kepada keluarga geutanyoe. Nabi neupeugah, meunyoe Allah hana lé sayang geuh kepada sidroe hamba, baik hamba nyan inong ataupun agam, baik hamba nyan muda ataupun tuha, na cara droe geuh Allah Taala untuk geupeuturi bak malaikat geuh. Pakon geujak peuturi bak malaikat? Malek mawöt geuseutôt geutanyoe. Mungkar Nangkir geupreh geutanyoe, Ratib Atid geutuléh geutanyoe, Malik Zabaniyah geupreh geutanyoe, Malik Ridwan geupreh geutanyoe. Kiban bèk geuteumanyong. Nyai malek mawöt teuka geutanyoe, geutanyoe Allah. Ya Allah, nyai jih pat idong? Maksud gata peue? Kon kiban hi, nyai jih peue Islam peue kon. Keupeue ka tanyong geutanyoe, ngat kutu'oh cok. Peugah lé Allah Taala, ka kalon mantong intan nyoe. Batén jih urusan lôn, idroe ka kalon nyang lahé. Gét, ya Allah. I Mungkar Nangkir geupreh idéh bak lampôh jeurat. Ya Allah, nyoe na jamé, nyan kiban kuhadapi. Maksud jih, meuiman peue kon, keupeue meunan ka tanyong, ngat kutu'oh teurimong. Peugah lé Allah Taala, meunyoe nyan ka tanyong, ci kalon udeb jih, masalah batén jih urusan lôn, keuputosan na bak lôn. Óh lheueh nyan, lé Mungkar Nangkir pih geutanyong, "Ya Allah, nyoe jih pakiban?" Ratib Atid geutanyong soe, Mungkar Nangkir geutanyong soe, i Malik Zabaniyah nyang jaga nuraka juga geutanyong, "Ya Allah, nyoe jih reman hana meu'oh nyang lôn ngat kukupaih apui jatah jih." I Malik Ridwan juga geutanyong, "Ya Allah, si hamba nyan nyoe jih nyang kiban?" Keupeue tatanyong-tanyong? Ngat lôn persiapkan nikmat yang ingin droeneuh berikan kepada hamba nyan. Nyang keujeuet Allah Taala geuyue jaweueb bak Nabi Muhammad karena melalui syariat. Min alamati i'radillahi ta'ala, di antara alamat Allah Taala hana geutueng lé sidroe hamba dalam dunia. Kiban makna hana geutueng? Manusia itu sudah tidak ada lagi dalam ridha Allah. Pat taturi tanyoe hana lé dalam ridha Allah? Allah geuyue jaweueb bak Nabi Muhammad, "Muhammad, meunyoe tanyong bak gata pat tanda lôn hana meugalak, hana galak lôn lé keu hamba nyan, jaweueb, fastighaluhu bi amalid dunya mahdha. Akan aku biarkan itu hamba berada dalam dunia, cuman dia sibuk mengumpulkan dunia semata-mata. Dia lalai dengan permainan dunia yang dapat menyengsarakan dirinya nanti pada hari kiamat. Istighaluhu bima la ya'ni, akan aku biarkan dia berada dalam dunia sampai dengan hari kematiannya, akan aku berikan jatahnya." Jatah peue, ya Allah? Istighaluhu bima la ya'ni, aku biarkan dia berada dalam perbuatan yang tidak ada berkepentingan untuk agamaku mulai hari ini sampai dengan hari kiamat kelak. Nyan jawaban geujok lé Rasulullah. Nyang malam nyoe tapeugét Maulid Nabi. Berarti geutanyoe ingin membicarakan kembali apa yang pernah Allah Taala lahirkan melalui perjuangan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ka lahé, na sabab ngu. Meunyoe hana sabab, Allah Taala hana geupeulahé. Peue teuma hikmah daripada kelahiran Nabi Muhammad? Allah ingin menyempurnakan Islam yang telah diperjuangkan oleh rasul-rasul sebelumnya. 313 droe leubeh Allah ka lheueh geuutus rasul. Peusikati 204.124 ribée droe dalam jumlah hitungan yang sahih. Nabi-nabi nyang ka lheueh geubri lé Allah Taala dalam dunia nyoe, apa tugas mereka? Tugas mereka menyempurnakan perintah Allah, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Masuk dirimu dalam Islam dan sempurnakan Islam orang lain. Nyan tugaih. Jadi, Nabi Muhammad ka lheueh geujaweueb, itanyoe malam nyoe tadeungoe keudroe teuh. Neupatéh ngon hana neupatéh, lôn hana masalah. Tugaih lôn teungku ka lheueh lôn peugah. Lôn nyoe neuhôi lé ureuëng droeneuh, neuyue jak keunoe, neuyue tabligh. Muballigh neuboh nan lôn, artinya orang yang menyampaikan. Percaya dan tidak, lôn hana hak untuk paksa. Jangankan lôn manusia biasa yang hana muphom dengan ketentuan yang sebenarnya, karena geutanyoe nyoe hana kacaf dengan masalah, cuman lé geutanyoe tadeungoe, tagurée peugah, nyoe tamepeugah-peugah, tameutulông-tulông, tameupareksa-pareksa, pat nyang paih inan tacok, nyang hana paih tacibeuet lom, sama, santeun pangkat teumalam nyoe. Keubeutulan lôn duek inoe, droeneuh duek inan. Pakon? Karena lôn jamé. Tapi meunyoe 'et malam singoh, malam lusa mantong ku inoe, nyoe bék kuat tanyong ho kursi nyoe. Nyoe malam nyoe neutem peuduek inoe kan, karena malam nyoe trok. Tapi meunyoe mantong singoh beungoh inoe, singoh beungoh mantong wék-wék inoe, bék tapeugah sibeuleu kan. 'Et cot uroe singoh mantong na lôn inoe lam kawan droeneuh, nyan ka meulayeue uroe maséng-maséng. Lagée ureuëng tuha peugah, ha, seuring tajak geuleueng situek, jareueng taduek geubi tika. Nyoe karena keumuliaan droeneuh neupeumulia jamé. Keubeutulan malam nyoe, lôn nyoe jamé ureuëng droen, neupeuduek lah lôn inoe, dah na lôn lakée. Ka hana kupeugah bak panitia, nyoe hana kursi, hana kujak. Hana lôn tanyong pih pat kursi, hana lôn ngieng pih pat, man ka geupeuduek, han kuduek, hana meuoh ngon panitia, tantang hana lagak kursi droeneuh. Ka meunan. Artinya tameujeuet-jeuet. Keubeutulan sagai lôn duek inoe, teutapi nyang hakikat tanyoe santeun, droeneuh mita ridha Allah, lôn mita ridha Allah. I droeneuh teungoh neupeuglah droeneuh deungon Allah, bék beurmasalah, i lôn pih lagée nyan syedara meutuwah. Maka inoe tacingieng, tanyoe pribadi lé. Nan geutanyoe peue mantong bak syeuruga ataupun hana lé? Ma pakon meunan? Pakon na nan geutanyoe bak syeuruga ataupun hana lé? Nabi geujaweueb, "Kullu mauludin alal fitratil Islam." Ateueh nama manusia nyang lahé u dunia, inong dan agam ma beurangkasoe, yah beurangkari. Ateueh nama manusia lahé u dunia, uroe lahé phon Allah neubri peungakuan, "Yuladu alal fitratil Islam." Kamu datang tanpa dosa. Meunyoe mantong manyak-manyak teuh reutak-reutak awak nyoe bunoe inoe, nyoe gohlom na dosa. Nyoe mantong lagak-lagak dah. Mantong bèrèh-bèrèh dah. Hana cacat lom. Meunyoe lagèe geutanyoe 18 goe ipok lé bui. Pat bèrèh teuh lom. Pat nyang tadong meunajih teuh. Tapi hana geuthèe nyan. Sehingga Imam Ghazali geureumpok peugah, "Man tajawaza arba'ina sanah wa lam yablugh hasanah ala sayyi'at, falyatahadzar ila jahannam." Meunyoe umu gata ka leubeh 40 thon, meunyoe gata umu ka trok 40, ataupun ka leubeh 40 thon, taci pareksa ilèe sigohlom geupareksa lé malaikat. Siapa yang telah melewati usia 40 tahun, maka berhati-hatilah. Peue teuma nyang peureulèe berhati-hati? Kalau seandainya walam yablugh, kebaikan yang engkau lakukan belum dapat terkalahkan kejahatan yang pernah kita lakukan. Geutanyoe dalam udép nyoe na kebaikan, na kejahatan, na fahla, na dosa. Umu tanyoe 'et malam nyoe ka 40 leubeh. Imam Ghazali geupeugah bak umu 40, nyan beuka tareumpok uroe droe keudroe. Kareuna geutanyoe ka tuha. Meunyoe umu tanyoe ka trok 40 lam donya nyoe, mantong udép, mantong na dalam donya, maka lihatlah. Peue teuma nyang peureulèe takalon nyang geupeugah lé Imam Ghazali. Apa yang masih kita lihat? Maka hitung-hitunglah apa yang masih kita hitung. Kalau seandainya kebaikan yang engkau lakukan tidak dapat, belum bisa mengalahkan kejahatan yang pernah engkau lakukan, falyatahadzar ila jahannam. Persiapkan dirimu untuk tinggal dalam neraka jahannam. Nyan kon lôn kheun, Imam Ghazali, meunyoe hana neupatéh, neumeureumpok keu droe. Mai droe na bian patéh, kupatéh. Meunyoe hana lôn patéh, hana lôn jak. Mai droe padub ka umu neuh. Nyoe, 'et malam nyoe, 40 thon leubeh 4 buleuen. Nyoe droe ku karoh ureuëng lam geupeusiap-siap. Nyang ka jeuet hana kuat pike keu sakét ku. Peugah lé ureuëng, "Abiya, bèk neujak sakét. Meunyoe maté hana maté droe lôn maté." Meunan nyoe kujaweueb. Pakon meunan man ka hana pun nak peutahop-peutahop that. Badan lôn memang sakét, tapi lidah lôn gohlom sakét. Allah Taala teuka teumanyong singoh sipu-pu. Na ureuëng kan, hanjeuet geudong keu seumayang, karena cidra pha geuh, meuhana teuka seumayang. Singoh uroe kiamat geutanyong lé Allah, "Hana ka seumayang goe kah?" "Capiek ku ya Allah, mah hanjeuet ka duek." Nyan ka jeuet na seumayang duek. Hanjeuet tadong, kan jeuet taduek. Hanjeuet tapeubuet, jeuet tapeugah, nyang taiem kubu. Hana péng droe teuh, talakée péng gob. Nyang agama kan beuteudong. Nyang han geubi teungku bangai ngon kriet. Nyan nyang han geubi nyan hana judul lah. Meunyoe teukeudi na ureuëng bangai kriet, insya Allah, seb syarat untuk duek lam nuraka. Nyan ka seb syarat. Nyan lolos tanpa seleksi. Insya Allah. Meutamah lheueh bangai kriet lom. Maka hana pat tapakée nyoe. Lam donya hana pat pakée, malaikat hana kupeue. Kupeue geuh nyan, nyan modern ureuëng lagée bunoe tapeugah teuma donya-donya modern. Hai nyoe, hai hana faedah meukaleueng-kaleueng, meukaleueng-kaleueng. Tanyoe-tanyoe teulat trok teumpat tajak. Peue neukheun? Roh droeneuh kah? Sinyoe. Ha, sinyoe roh teubacut-bacut teupok. "Falyatahazzaz ila jahannam," kata Imam Al-Ghazali, "maka aku takutkan kamu tidak sempat bertobat." Karena meunyoe umu ka trok 40, nyan hana treb lé tinggai lam donya. Bak adat umu tanyoe meunyo na 23 thon treuk. Man tamudeb ka 40 thon. Bak umu 15 thon tanyoe ka keunong peurintah Allah, 30 thon leubeh, 25 thon leubeh, hana taibadat keupada Allah, umu nyang ka na gohlom teuntée panyang, cit bék ôk treuk tinggai, maka wahai syedara meutuwah, Allah neukheun. Peue teuma neupeugah lé Allah Taala, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Berlombalah secara cepat. Semoga kamu mendapatkan ayyukum ahsanu amala. Di antara kamu ada yang mendapatkan nilai yang sempurna, artinya nanti kamu akan aku balaskan dengan syurga. Lagée nyan teungku aturan tinggai lam donya nyoe. Bék tamayeuem-mayeuem. Luqmanul Hakim ka lheueh geupeugah bak aneuëk geuh, "Wahai anakku, cepatlah pulang, Nak. Jangan engkau berlambat-lambat di jalanan. Lihat, Nak, hari sudah mulai senja. Sebentar lagi matahari akan tenggelam. Jelas, dunia akan dipenuhi dengan kegelapan. Bayangkan bagaimana kamu bisa berjalan sedangkan kamu tidak membawa cahaya." Luqmanul Hakim ka lheueh geunaseuhat aneuëk. Ya, nyoe kah ka na lam donya nyoe. Bék ka mayeuem-mayeuem aneuëk meutuwah. Hana treb mata uroe ilôp. Lé geutanyoe sabe-sabe teutipu deungon waktu. Lheueh suboh hana tathée ka cot uroe. Barô tabron-bron siat lheueh azan suboh, tabalek-balek siat hana tabeudôh, tateupeue sigoe ka poh 6. Gohlom tapeugadôh mumang ka poh 7. Suboh gohlom. Lheueh taseumayang suboh, taduek siat, tajieb kupi, tapajoh bu dua neuk, tajieb kupi. Tajak bak kulah tamanoe, meunyo na tamanoe. Óh lheueh nyan lheueh tasôk bajée teungku ka poh 8, kadang-kadang lewat. Reuncana taneuk seumayang duha bak poh 9, tateupeue jeuem ka ibang luho. Pane na ipreh geutanyoe? Hana yak, hana pat musyawarah, adak jeuem droe teubloe beusijuta teungoh jeuet yue mi. Hana meuturi jih ngon geutanyoe. Tapeugah bak jeuem nyang kadang ilée siat, pur sangga. Hana pat seutèl. Nyang atô tanyoe, mata uroe meunyo ka cot uroe tinggai preh ilôp. Kheun di Luqmanul Hakim bak aneuëk, "Nya, ikah ka lahé keu kon? Nyoe kah na lam donya kan?" "Na, Ayah, lôn lam donya." "Lôn peuingat gata aneuëk meutuwah, bék ka mayeuem neuh. Malée mawöt geuseutôt kah, ho keuneuk mé, keuneuk puwoe gampông." "Meunyoe kon gampông?" "Kon, nyoe rantô nyan." "Gampông keupat?" "Di Kuman Tanjong deh." "Ha? Pat gampông?" "Di Seulimu." "Inai lam Pidie peue?" "Jak mita breueh sehari." Tanyoe tajak lam donya nyoe tameurantô, na peue taneuk puwoe, na syara tipai preh gampông. Mak yah tanyoe geupreh deh gampông. Até tajak beureujeih ngon luweue puntông, nak jeuet até tawoe beukapaya. Bék tajak jameun ngon luweue puntông, óh até tawoe ku ka ngon jakrong paneuk lom ka geutén. Nyan hana soe meungaku syara tanyoe. Teukeudi mideng lé ureuëng, nyan pane ureuëng. Rumoh kah koi jak, hana guna ureuëng dah teuka. Hai jeuet meungaku lé ureuëng, malée. Apalagi lé geutanyoe droe keudroe tanyoe. Maka persiapkan dirimu. Jangan berlambat-lambat di jalanan. Matahari sudah senja. Sebentar lagi matahari akan tenggelam. Artinya, gata neuh akan tatamong dalam alam barzah. Pakriban gata tareumpok keuteunangan dalam alam barzah, seudangkan gata hana tamé cahaya. Maka keusimpulan ilée cit, keusimpulan bacut, taci timang-timang syedara meutuwah. Nyoe tanyoe ka na dalam dunia nyoe, tanyoe ka taduek di sinoe. Nyoe tanyoe nyoe ureuëng nyang geuridha lé Allah Taala puhan. Watée ban lahé nan geutanyoe meutuléh bak syeuruga, sabab geutanyoe manusia tanpa desya. Ngon tapeubuet desya, nama geutanyoe bak pintoe syeuruga Geupeugah dalam kitab-kitab, dalam kitab ulama-ulama tasawuf, dalam kitab nyang ka lheueh neupahami lé para ulama-ulama daripada ayat Al-Quran dan hadis, bermacam-macam penjabaran nyang panjang lebar, di saat geutanyoe tamulai peubuet desya, nama kita sedikit demi sedikit akan padam. Gadôh tulisan. Gadôh tulisan bacut-bacut, bacut-bacut. Meunyoe teukeudi ka rhot u luwa Islam, geutanyoe keuluar daripada iman, nauzubillah min dzalik, karena desya telah terlalu banyak, akhirnya kita melawan Allah Taala karena ka peureulée that keuteunangan, ka peureulée that seunang dalam dunia nyoe, kita ingin berlebih-lebihan dengan dunia, akhirnya engkau menghalalkan segala cara. Watée ka tapeuhaleue segala cara, nyan ujong-ujong jih teubiet dalam agama. Meunyoe tanyoe ka gadôh daripada agama, tanyoe hana lé dalam Islam, maka nama kita tercabut daripada pintu syurga, akan terpindah di pintu neraka jahanam. Pertanyaan, adakah nama itu masih ada di pintu syurga ataupun sekarang sudah agak mendekat kepada pintu neraka? Nyan nyang ék jaweueb droe teuh Teungku. Mak, na cikalon sigam droeneuh. Watée ban neuteurimong droeneuh kan, nyan nan jih bak pintu syurga. Na roh droeneuh ureuëng pinah nan jih bak pintu neraka. Meunyoe na neupuwoe bak thon. Allah Taala geuamanah, gata lahé dalam dunia dalam keadaan suci, lôn peuingat gata, hai hamba, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kamu datang dengan Islam, pulanglah dengan Islam. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék tamaté tawoe bak Allah meunyoe geutanyoe hana tapuwoe Islam. Artinya, jangan engkau pulang sebelum kamu memperbaiki dirimu sebagaimana engkau datang ke dunia. Kiban tanyoe jak u dunia tanpa desya. Inong agam watée ban lahé hana desya meu-ubé dhoi peue, maka barô geutueng lé Allah, artinya kita pulang dalam ridha. Sesuai dengan janji Allah, kita melakukan permainan dalam dunia, mengikuti perlombaan dalam dunia, sesuai dengan kaedah nyang ka lheueh geupeuna lé Allah, maka pulanglah engkau dengan pulang yang penuh keselamatan. Kiban pulang dengan keselamatan? Tanyoe maté hana tapuwoe desya, nyan barô aman. Tanyoe mandum aneuëk mak, tanyoe mandum aneuëk yah. Ilôn na mak lôn, ilôn na yah lôn. Geutitép lôn lé Allah bak ma lôn, bak yah lôn. Lé mak lôn, ayah lôn geuhôi keu lôn aneuëk, kareuna lôn keuturonan geuh. Allah geupeugah, "Nyan kujok bak kah aneuëk-aneuëk kah, tapi hamba lôn. Kon jih mantong hamba lôn, kah, kah hamba lôn. Kah jameun kujok bak ma keuh, ima kah juga hamba lôn," geupeugah lé Allah. "Aku ciptakan kamu di dunia sebagai percobaan, adakah engkau layak berada di syurga ataupun tidak. Maka sebelum terlambat, periksalah keadaan geutanyoe uroe nyoe. Hai mak, hai ayah, hai aneuëk-aneuëk muda meutuwah, wahai para pemuda, kebanggaan Rasulillah, wahai para pemuda Islam, wahai para gadis-gadis remaja, wahai mak-mak meutuwah nyang mantong merindukan syurga, ayah-ayah nyang takut dengan neraka. Lôn malam nyoe lôn mupakat ngon ureuëng droeneuh. Pakat. Lôn pakat ureuëng droeneuh. Kareuna meunyoe han lôn pakat droeneuh, lôn hanjeuet jak. Hanjeuet jak maséng-maséng dalam syeuruga, payah jak beuramé-ramé. Ha. Neuci pareksa. Hai aneuëk muda meutuwah, ka hana sayang keu lôn, ka sayang keu mak keuh mantong. Ka hana ka sayang keu lôn, ka sayang keu ayah keuh. Bék sampai mak ngon yah meukarat kareuna geutanyoe. Allah geutitép tanyoe dalam dunia nyoe meulalui mak. Allah neupeugah, geujok geutanyoe dalam keuadaan suci. Bék sampai aneuëk meutuwah, aneuëk muda meutuwah, ureuëng syik meutuwah, tanyoe tawoe bak Allah, mak ngon yah geutanyoe geukeubah dalam dunia deungon keuadaan berlumuran dosa. Wajéb tanggong jaweueb uroe kiamat, meunyoe hana meusidroe han glah. Nyang ka jeuet Nabi ka lheueh geupeugah, na dalam hadis, meunyoe aneuëk tamong nuraka, ma ngon yah wajéb seutôt aneuëk. Beugöt, bak aneuëk nyan na darah geutanyoe. Hana mungken tinggai ladôm-ladôm sapat. Nyang geuyue peusapat, beumeusapat. Meunyoe teukeudi aneuëk itamong lam nuraka, nyan ma ngon yah hanjeuet tamong lam syeuruga ilée, geujak cok awak nyoe. Trok bak pintoe syeuruga singoh geutanyoe, padum droe keu ikah di lam donya. Nam tujoh, man lhée ka goe sagai. Keu laén hana kutupat, seutôt. Hana kutupat seutôt. Mayang lam padang mahsyar na lé. Hana kabeh ureuëng lam nuraka. Kiak ngieng bak pintoe teuh. Meunyoe hana kamé jih keunoe, kah-kah bék kajak. Na ureueng bantu teungoh idéh. Na pat meudamé. Malik Ridwan nyan kan syara bu nyoe. Meungabua dan geuh hanjeuet bacut-bacut taho. Ngon adoe ngon aduen, watèe ka trok bak jatah weuek nyan hana pat musyawarah. Pulang ngon malaikat nyan. Nyoe tanyoe trok lam rantau keunoe kan gara-gara han sép weuek di gampông. Meunyoe paih weuek, weuek keunoe. Kon. Nyang bèk na peugah kon pastinya. Maka dalam hal nyan, mak meutuwah teungku-teungku banmandum, semoga kita paham tugas geutanyoe tinggai dalam dunia nyoe hanya tinggal sementara, tujuan kita untuk pulang menghadap ridha Allah yang sebenar-benarnya. Semoga geutanyoe muphom dan mengerti. Udeb lam donya nyoe hana aman meunyoe han tatem meuseulaweuet. Teruslah memperbanyak salawat kepada Rasulillah, karena yang pertama meuseulaweuet nyan perintah Allah. Yang kedua, meuseulaweuet sebagai bukti cinta kepada Rasulillah. Dan bèk tapeutrép Nabi tu beuna kepada ahli keluarga Rasulullah, karena hana hi tanyoe cinta keu Nabi meunyoe hana tacinta kepada ahli keluarga Nabi. I Nabi ka lheueh peugah, "Lôn ka lôn jak woe, na lôn keubah sidroe dua aneuk lôn dalam dunia. Kalau kalian sayang kepadaku, aku titipkan mereka kepada kalian." Allah Taala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, melalui Rasulillah, melalui Jibril geupeugah bak Nabi Muhammad, Allah tidak akan pernah meridai kepada hamba-hamba yang tak ridha kepada Rasulillah dan tidak mau meridai dengan kehidupan aneuk cucu Rasulullah. Nyan janji ku. Donya, donya Allah. Hebat that geutanyoe, reman that tanyoe dalam dunia nyoe. Adak barangkaban reman teudengku, teutap tanyoe nyoe maté. Lahé u donya saban, jak u donya dengan cara yang sama, pulang ke akhirat juga dengan cara yang sama. Sehebat apapun manusia, woe u akhirat teutap rot kuburan. Presiden B.J. Habibie, Allahummaghfir lahu warhamhu, beliau ahli teknologi. Na neupeugét pesawat pribadi, tapi untuk woe u akhirat, ngon papeuen gurunda. Igat nyan na pesawat geuh, hana papeuen gu, hana lapangan. Dan teukeudi na lapangan hana soe ba. Hanjeuet woe, hanjeuet ngon cara laén, payah rot alam barzakh. Nya, rot liang lahat nyan lom. Mandum rot nan woe. Mandum tanyoe trok janji nyan dengan Allah. Apalagi tanyoe manusia biasa. Meu ureueng hebat, rot kuburan. Lahé u donya melalui rahim mak. Tanyoe lahé meudarah-darah, trok lam donya nyoe. Santeuet pangkat. Nyang na beda adalah bak taat kepada Allah. Watèe taneuk woe u akhirat, teutap rot kuburan woe. Hana hebat. Maka Allah Taala, Rasulullah neupeugah bak Saidina Ali, watèe Rasulullah ka keuneuk wafeuet, "Ali, aku titipkan Fatimah padamu. Wahai Ali, aku titipkan Hasan dan Husain padamu. Wahai para ahli keluargaku semuanya, wahai para sahabat, kalau kalian sayang kepadaku, sayangilah kepada mereka." Dudoe geuulang lom lé Rasulullah bak Saidina Ali, "Wahai Ali, kalau seandainya engkau sudah tidak sanggup menjaga Fatimah, kembalikan dia kepadaku, biarlah aku yang mengurus dirinya. Jangan sakiti dia, jangan buat dia bersedih. Wahai Ali, lôn mohon bak gata Ali, bèk tapeuweueh aneuk lôn." Na tadeungoe geuklik Saidina Ali geumeusumpah, "Ya Rasulullah, lôn bersumpah, saya akan siap merasakan penderitaan demi kebahagiaan Siti Fatimah." Nyang keujeuet, dalam kisah, watèe Siti Fatimah wafeuet, Saidina Ali treun dalam kuburan, watèe geuseunyum janazah lé ahli keuluwarga, lé para sahabat, geuteurimong lé Saidina Ali, watèe geuneuk peuduek dalam liang lahat, Saidina Ali geukalon Rasulullah na dalam kuburan. Rasulullah sendiri yang menerima jasad Siti Fatimah. Bahaya, Ngku. Tanyoe meurusan ngon syahid-syahid nyoe bahaya. Man syahid hana seumayang mungkin, Ngku, urusan droe. Nyang jeulaih darah geuh nyan hana saban ngon geutanyoe. Geupeugah lé ureueng jameun-jameun, Ngku, na syahid batat. Dek na ukuran batat, hai batat, kiban lé, takheun ureueng batat kan sama, yang namanya batat. Tapi geuh nyan na keuhebatan droe geuh. Hebat, batat-batat geuh nyan, cucu Rasulullah. Uroe kiamat bagi, nyan urusan droe geuh. Tajak bri hukuman barangkaho, ha, sing. Pakon han santeun pangkat. Tajak dot-dot gobnyan, hana sesuai ngon alamat. Hana jatah dot, meunyoe peugah-peugah beugöt-göt. Beda Said ngon geutanyoe, tanyoe pat nyang na jakeuet, na nan geutanyoe. Said hanjeuet ku, meunyoe Said ka geupajoh jakeuet, berarti nyan ka masalah. Na Said jakeuet geupajoh lagi, adak gobnyan ka geupajoh, nyang gobnyan berarti geutanggong jaweueb keudroe ngon Rasulullah. Meunan. Hayeue. Kiban tapeugöt man, igob nèk Nabi. Geutanyoe, geuhaba nyan, kadang soe-soe lé nèk teuh. Ndak soe that. Ureueng nyan mupat. Maka, Rasulullah neupeugah, "Lôn titip. Meunyoe neusayang keu lôn, sayang keu awaknyan. Lagèe neujaga lôn, meunan neujaga awaknyan." Meunan amanah. Nyang keujeuet watèe tapeugöt acara-acara lagèe nyoe, nyang peurtama geumuliakan nyang neupeumulia lé Rasulullah. Nyang toh nyang neupeumulia lé Nabi, keuluwarga. Nyang toh nyang neupeumulia lé Nabi, aneuk yatim. Nyang toh nyang neupeumulia lé Nabi, fakir miskin. Meunyoe kon lagèe nyan, tanyoe hana teumasok dalam ureueng nyang neupeugah lé Nabi ureueng sempurna iman. Man bacut-bacut tapeubuet. Kiban cara tapeubuet? Taikot Nabi Muhammad. Kiban cara taikot? Han tatu'oh ikot meunyoe hana tajak beuet. Maka ngon muphom, perbanyakkan salawat. Malam-malam Jumat beuna tameudalail khairat. Bèk tapeutheb ngon beuet simalam dan beuleu tameusalaweuet, leubeh-leubeh donya lagèe nyoe macam. Lôn peusan bak ureueng droeneuh, artinya lôn peutrok amanah. Watèe lôn meurumpok deungon Habib Muhammad nyang na di Simpang Ulim, nyang kadang-kadang na di antara geutanyoe nyang sempat menziarahi ataupun bertakziah bak uroe meuninggai beliau. Kira-kira 3 minggu 10 uroe nyang ka u likot, watèe kamoe jak meurumpok, watèe nyan daerah 2 buleuen nyang ka u likot, beliau berpesan, "Kareuna lôn na lôn jak-jak, neuteupeue lôn na lôn meuduek-duek deungon ureueng Aceh sidroe-droe sapat ataupun papa laén, neupeugah bak lôn, 'Abiya, neutulông sampaikan siat bak ureueng nyoe, bak syedara-syedara tanyoe umat Nabi Muhammad, donya ka lagèe nyoe macam, lôn berpesan, kareuna lôn neuk jak droe han ék lôn jak lé lôn ka tuha. Meu'èt nan lôn jak payah himat, payah geumat lé ureueng nyoe. Lôn neupeugah, perbanyakkan istighfar, perbanyakkan salawat, karena itu obat untuk menenangkan suasana.' Dan lôn hana lé mutang, ka lôn peugah bak ureueng droeneuh. Tinggai sagai, meunyoe na panyang umu geubri lé Allah, malam singoh, lôn jak u Kuala Batèe, idéh lôn peugah lom, lagèe lôn peugah nyoe. Mana peugah that-that thot, Abiya? Karena amanah-amanah thot. Kiban bèk tapeugah that-that thot. Ureueng mantong lagèe thot, nyang deungoe ureueng thot, nyang batat ureueng thot, akai mantong lagèe akai thot, peue tapeugah ubat laén. Ya kan? Paléh ni mantong lagèe thot. Maka ka payah tajok ubat nyan. Peue tra makna paléh, bèk yo neubantu ih ka teumeunak goh. Bahasa Aceh. Paléh nyan bahasa Aceh. Bahasa Arab, talbis, manék tanyoe hana geudong kheun, paléh kheun. Kok paléh ka. Nyan até geukheun paléh, kon geuseueb teuk. Meuiblih kah nyang neupeugah. Han geudong kheun. Meunyoe bahasa Arab, talbis. Artinya pikiran gata ka dibalut lé pikiran iblis. Geukheun deungon talbis. Man lé ureueng Aceh, kon talbis. Bak punyueng geuh paléh, han ka geupaléh. Lagèe jak beuet teungku. Dasar kalimat jak beuet kon jak beuet. Baiat. Hon jak, lôn keuneuk jak ikot baiat. Lé nèk tanyoe hana geudong kheun. Baiat-baiat nyan meuklok-meuklok that nam phom. Ho keuneuk jak, keuneuk beuet. Tulisan lagèe thot. B A E T. Baiat. Na i, óh lheueh nyan meunyoe teukeudi takalon ngon bahasa Arab, ba, ya, in, ta. Bai'ah. Jak beuet jak ikot baiat. Nyoe tanyoe tajak baiat droe teuh. Baiat peue? Tajak baiat droe deungon huköm Allah, deungon huköm Rasulullah. Maka nibak malam nyoe, seumoga geutanyoe teumasok nyang neukheun lé Abu Sa'id Al-Khudri, salah sidroe peurawi hadis Rasulullah, ahli dalam segala bidang ilmu agama. Beliau disan meurumpok ureueng lagèe nyoe, nyoe tamon-tamon ureueng lagèe nyoe bak masa droe geuh jameun. Peue geukheun? Marhaban biwasiati Rasulillah. Maka bak malam nyoe tanyoe wajar taucapkan karena sama buet. Walaupun hana sama jeuet teuh. Marhaban ya ibadallah biwasiati Rasulillah. Selamat datang wahai para pencinta Rasulillah. Selamat datang wahai hamba Allah. Kita datang ke dayah yang mulia nyoe bak malam nyoe. Untuk apa kita datang ke sini? Hanya semata-mata kita ingin menerima wasiat Rasulillah. Peue wasiat Nabi? "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Peue wasiat Nabi? "Mur ahlakum bis shalah." Nyan di antara wasiat Rasulullah. Teruslah belajar ilmu agama sampai engkau mengenal agama dan mengenal Allah. Teruslah engkau berada dalam dunia dan engkau tak absen untuk memerintahkan ahli keluargamu untuk ingat kepada Allah melalui dengan amal ibadah. Semoga geutanyoe rôh dalam kawan ureuëng nyang istiqamah dengan wasiat Rasulillah. Semoga, insya Allah. Untuk meuseulaweuet, nyoe malam nyoe malam Jumaat. Malam Jumaat nyan beda seulaweuet, cukup jai geuyue meuseulaweuet. Ét na ilée fadilah seulaweuet. Di antara fadilah seulaweuet, Nabi neukheun, "Man akhta'a salawata alayya faqad akhta'a tariqa lil jannah." Barangkasoe mantong nyang han itém meuseulaweuet keu lôn, nyan muwét-wét jih lam donya nyoe, han trok dalam syeuruga. Siapa yang tak mau bersalawat, dia akan tersesat jalan menuju dalam syurga. Nang keujeuet bèk taseutôt awak han tem seulaweuet. Han trok muwét-wét bak that. Abéh meunyoe honda payah hue. Ureuëng nyang han tem seulaweuet nyan hana toe ngon Rasulullah. Habib Umar geupeugah, "Meunyoe gata taneuk teumanyong bak ureuëng uroe nyoe nyang tinggai dalam dunia, geutanyoe taneuk musyawarah, ngon soe tamusyawarah bak peungeut teuh? Carilah orang yang paling banyak bersalawat di antara kalian, dipastikan mereka berada pada pihak yang benar." Maken le seulaweuet, maken rayeuk harapan ureuëng nyan ureuëng beutôi. Pakon? Hana mungken le geumeuseulaweuet meunyoe gobnyan hana toe ngon Nabi. Lagée nyan atoran. Meunyoe tanyoe taneuk meudoá bak Allah, taneuk yue meudoá bak ureuëng, neumeudoá that keu lôn, bak soe tayue meudoá? Lihatlah orang yang banyak mengucapkan astaghfirullah. Ureuëng nyang le istighfar, nyan ureuëng nyan toe ngon Allah. Nyan meunan. Meunyoe ka tajak, ka tajak deungoe, ét bacut jeuet teuh. Dang-dang ék tapeubuet, paleng kureueng ilée tanyoe ka tadeungoe sampoe jeuet. Dan hana ceurita piôh, meunan wasiet. Ha. Nyang ka poh 12. Awai peue? Oke. Berarti nyoe na pengumuman daripada panitia. Wah, dah lalu kalon lôn pike bunoe peue tulisan. Nah, kukira putra-putra rupa jih ka makan tapeng. Hah? Jadi, lé ureuëng nyoe geuneuk jak bak droeneuh, geuneuk jak mita péng untuk nyan. Nyang blah nan lagi. Padub kamoe jok, neutanyong bak utôh. Tanyong bak tukang. Ma kamoe jok ubena kuasa jeuet. Jeuet, tapi malam nyoe kon ubena kuasa peureulée. Mang geupeugah biya geumeuseudeukah ubé-bé ikhlaih goe, meunyo tapreh ikhlaih droen cupo, hana meujan deuh. Jareueng goe iduek ikhlaih bak ureuëng kriet. Hana teurimong peugah, meugleh-meugleh. Bak iduek ikhlaih bak ureuëng kriet, ku siribée geujok teuingai-ingai. Nah, meunan kana siribée treuk, kaya jak awaknyan. Pép-pép lom. Jadi malam nyoe tamita pahala bak ikhlaih jeuet, nyang leubeh le pahala malam nyoe bak lawan kriet. Ikhlaih sunat, poh kriet nyang ka neubeuet iban sunat cit. Hai cupo, ureuëng kriet na tamong syeuruga? Nyang ka neuteupeue droeneuh. Ka meunyo na meutuléh lam kitab droe ureuëng kriet tamong syeuruga, droe hana kuabeuet palai kuabeuet keunoe inoe. Nanti hana kuoleh ju, kayu awak nyoe jilong kuabeuet lom. Ha, na meurumpok lam kitab ureuëng kriet tamong syeuruga? Ha, hana. Na ka deungoe panitia? Ha, nyoe malam nyoe neuci ju untuk gadôh kriet. Kiban beudôh-beudôh kriet, neujok beujai-jai. Neupet mata, neutiek dompet-dompet ju keudeh, peue teuma. Neujak peureumeun that, sabab hana gadôh nyan. Ureuëng meuseudeukah hana peureunah gasien, beuyakin neuh. Bék tapeugét mulod tiep uroe jak beuet, tiep uroe kriet lagée awai. Kiban cara tajak beuet ilée? Nyan beuet tiep malam tanyong surah bak teungku meuhasab. Meukuboh-kuboh babah bak geujaweueb han sép matan tamah ayat. Kriet lagée tan tajak beuet, peue tapeugét piasan mu. Lhée boh ka meugantoe kitab beuet kan? Kriet. Geujameun sama lagée gohlom tajak beuet. Man na meufaedah ileumé tajak-jak? Hana, berarti nyoe malam nyoe beumeuri beukah. Nyoe tabileueng ureuëng malam nyoe. Nyoe mandum na péng. Awak meukat mandum puah na péng. Meunyoe hana, kiban ma meunoe jih mantong. Meunyoe na péng neupeugah hana, singoh beungoh beugadôh kiban. Jeuet meunan. Oh, nyan meupaksa biak, nyan ka teungoh tapaksa. Sabab meunyoe mantong sayang keu hareuta, Nabi ka lheueh geukheun. Kareuna kukheun hadih bunoe kupike ka muphom. Rupa jih gohlom phom, payah teujeureumeumah lom. Nabi ka lheueh neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi." Hana meuiman gata, geupeugah lé Rasulullah, meunyoe lam até gata mantong na peue laén nyang kon lôn. Meunyoe gata mantong tasayang nyang seulaén daripada lôn, iman gata hana sempurna. Nyang toh, ya Rasulullah, nyang seulaén daripada droeneuh? Malihi, nafsihi, malihi, wa waladihi, aneuk, yah keuh, ma keuh, syara keuh, soe leubeh peunteng awaknyan ngon lôn, geutanyong lé Rasulullah. Nyang geutanyong bak geutanyoe soe peunteng? Ci jaweueb. Mandua. Hana tasoe kah? Ya, na keumeukarat kah? Ka hana teuoh jaweueb, sineuk teupeue. Hai sayang teuh keu Rasulullah, tapi kriet hana kutuoh peugadôh. Ka nyan hana jeuet jaweueb, si ka kutuoh, ya. Sama si ureuëng droe ngon ureuëng blah deh. Jeuet-jeuet taho. Ci peugadôh hata nyan beu sapo. Nyoe malam nyoe Rasulullah neupeugah, keuneuk ngieng, peue sayang keu jih, peue sayang keu lôn. Peue sayang keu reutôh ribée nyan? Sigoe-goe keumeulakée geupeugah Rasulullah, kon keu lôn, keu agama lôn. Itanyoe teungku hana korban teuma 100 juta lom keu agama nyoe. Lé para sahabat, aneuk-aneuk, keuluwarga-keuluwarga geuh meujeurat geuh hana mupat. Bak geupeuseulamat geutanyoe, dubna korban geuh ureuëng nyan. Demi syeuruga geutanyoe, demi peujuangan, mereka telah mendatangkan rahmatan lil alamin. Ka geumé iman, geumé Islam. Padub taneuk boh yum iman ngon Islam malam nyoe? Na pat bloe iman ngon Islam? Han. Ubé ukuran keukayaan nyang na malam nyoe, taneuk ngieng dubna. Hana yakin keu Quran, murtad. Yakin ku tapi hana kutuoh lawan. Neuyakin keu Allah mantong syara meutuwah. Neuyakin keu Nabi, Nabi ka lheueh geukheun, "Wallah la faqra liman tasaddaqa." Demi Allah, Nabi bersumpah, tidak akan pernah miskin orang yang bersedekah. Nyoe beutôi nyan, beutôi. Na bukti ya biya, lôn teungoh lôn ci peubuet, neumeudoa beuék lôn peubuet. Siuroe lôn cupo, mak, kakak, neumeudoa beuék lôn peubuet. Ilôn siuroe peureulée péng uroe nyoe 3 juta abéh dit, dan kadang-kadang leubeh 3 juta siuroe simalam. Keupeue biya péng 3 juta nyan? Aneuk lôn leubeh ramé bak aneuk droeneuh. Idroeneuh limong i rumoh, ilôn 150 ipajoh bu i rumoh. Padum boh ma biya, kôb jai. Ma maséng-maséng. Na aneuk miet i dayah nyang pajoh bu bak dapu umum, aneuk yatim, aneuk mutui, fakir miskin, macam den, le that judul. 150 droe geupajoh bu bak dapu umum, breueh siuroe peuet boh sak. Jajan 1 juta teungoh. Óh lheueh nyan, eungkot, lawét nyoe meuhai-meuhai. Kadang-kadang trok 1 juta teungoh lam siuroe. Tapi hana pernah lom lôn jak mita seudeukah, lôn jak meugadée rata ureuëng. Gohlom. Allah Taala neukirém ureuëng untuk bantu awak nyoe. Ilôn lôn tanggong jaweueb sagai. Han gasien ngon ureuëng meuseudeukah. Nyoe ureuëng nyang ka geumeuseudeukah-seudeukah geupeugét ata nyoe, soe nyang ka papa ngon tabayeue malam nyoe? Cit nyoe jaroe. Nyang ka gasien bak peugét-peugét dayah nyoe soe? Gohlom. Bahkan keukayaan gobnyan bertambah, keubeurkatan bertambah. Maka bak malam nyoe, taci meujok-jok demi agama. Tapeuseulamat dayah, berarti tanyoe ka tapeuseulamat agama. Tapeuduek dakwah, berarti geutanyoe tasambong peujuangan Rasulullah. Maka wahai panitia maulid, wahai panitia dakwah, droeneuh ka geupeusah 'et malam nyoe, droen panitia agama, bék jeuet keu peungkhianat. Ramé teuh tapeugét acara nyoe, ramé aneuk muda. Na peumuda, na aneuk dara, na ureuëng tuha, ramé-ramé. Tacok keusimpulan, tapeugét acara malam nyoe, tapeugét dakwah. Tapi bék lé takhianat. Kiban cara geutanyoe malam nyoe meunoe tadeungoe, teungoh beungoh ka laén lom tapeubuet. Hana weueh keu Rasulullah meunurot geutanyoe? Weueh keu Nabi. Weueh. Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum." Tidak beriman kamu kalau seandainya engkau mencintai diriku melebihi, tak melebihi engkau mencintai dirimu. Soe sayang teuh keu Nabi ngon keu nyawa? Payah jaweueb sayang keu Rasulullah. Makna jih pakri, gét maté geutanyoe asai udeb agama Rasulullah. Nabi hana lé ka geuwoe bak Allah, tapi Nabi na geuwasiet geukeubah agama bak geutanyoe. Bil ilmi hayatul Islam. Deungon ileumé akan udeb agama. Mengatakan sesuatu untuk menyelamatkan agama, wajéb. Peuseulamat agama, wajéb. Dan payah tapeubuet untuk seulamat agama. Jok péng ngat seulamat agama, ngat na pat ibeuet ureuëng, ngat seulamat ureuëng dalam ileumé agama. Ini adalah wajéb. Meunyoe roh tanyoe ureuëng peulikot, berarti bermasalah teungku. Ilôn lôn peugah ka lheueh. Nya, nyan ka meujak. Meunyoe teukeudi dit péng, ka riwang lom. Sampai teuingat keu awak kah, trok ngon meuninggai. Nyan teuh meugeungieng droe keu nyang sigam nyan, riwang babah thot droe nyan. Meunan, beumeunan teungku. Meunyoe na péng 50, 200, cit 200, ci ngieng kiban peurasaan, sidroe teuh. Meunyoe sidroe hana peue tamé rumoh sakét that treuk. Han ku, nyang sidroe jantong. Karena rayeuk that nafsu. Semoga nyang lôn peugah nyoe muphom. Nyoe malam nyoe hana lôn lakée keu BMU, karena inoe leubeh peureulée. Kadang-kadang payah lôn hôi pergerakan BMU untuk riwang keunoe kadang. Payah tapeusapat péng rata-rata ramé-ramé bacut-bacut sapo, 10-10 ribée sapo. Keu tapeuleueh tanyoe, insya Allah. Tapi lôn yakin, hana payah rot awak jihnyan keu nyoe buet. Ya, bang, malée adalah. Ha, lé ureuëng droen cukup jai ni, nyoe buet percuma nyoe, 1 juta sapo tajok singoh beungoh lé. Meunyoe tabileueng, kana keukayaan ni tengok 1 juta sapo na. Bék leubeh 1 juta na, na. Jeuet tatuléh na. Nya, nyang hana pakat. Meunyoe pakat tuléh na, hana peue biya tatuléh ukeue dah. Ha, tajok bacut-bacut. Nya, ban ni tengok. Hai boh peue lé, nyoe malam nyoe ureuëng nyang meunyoe teuka di tabileueng mandum ribée ya kadang na ideh di luwa. Di luwa ideh na ureuëng ribée. Man meunyoe teuka di 1 juta sapo kali 1000 kan 1 miliar kah? Peue hék that pada kali-kali meudroe wéh hantam ai sideh kudoh tadi. Bulam lé ureuëng droe na éh nyoe éh jih tu. Hana péng nyan karena lagée haba tapeugah bunoe. Nyan rumoh nyang droeneuh kalon bunoe mak, nyan kon Jeunieb tapeugah, Jeunieb kalau lôn peugah di rumoh nyan. Beu teuh, meunyoe teuka di lôn peugah Jeunieb, kok ikheun lé ureuëng. Berarti Abiya nyang geuminta péng nyan untuk geupeugah rumoh syedara mak droe teuh. Hana. Nyang ban lheueh nyang gohlom tajak jok, insya Allah watée lôn jak jok untuk lôn bi thée. Karena nyoe ka meuturi ngon ureuëng droen. Tajak ramé-ramé u Labuhan Haji Barat. Karena berita uroe nyan na mualaf dua droe dari Tapanuli Selatan. Itamong Islam di Labuhan Haji Barat. Hana teumpat tinggal, tanoh itan rumoh nyan. Pakon hana tanoh, hana rumoh? Hai dari Tapanuli jak kiban nyang keu tanoh gampông gob. Peue nak tanyong nyang kon-kon buet. Payah bloe tanoh-tanoh. Bloe tanoh untuk dua boh rumoh. Watée nyan kamoe peusapat péng. Malam nyan bak lôn jak-jak lagée nyoe bak lôn seumeubeuet, lôn hôi ureuëng, lôn lakée péng bacut-bacut sapo. Pat nyang na nomor HP, ureuëng meutudi ngon lôn, lôn teulipon. Neubantu. Igob ka itamong dalam Islam, ka geuundang lé Allah, ka trok dalam Islam. Barokon tanyoe teuh meurumpok ngon awaknyan tapeugah, neutamong keudeh dalam Islam. Bak pakat gob tamong lam Islam, han beungoh uroe, takarat-karat beudimeucab dua kalimah syahadat. 3 minggu kemudian, hana ibayang, trok lam Islam deuk. Nyoe dub ramé geutanyoe lhée droe mualaf irumpok deuk. Peue ureuëng lé geutanyoe, nyoe ureuëng peue kon? Nyoe biya, man putak deuk geutanyoe tok. Hai, mualaf nyan geutanggong jaweueb sampoe jeuet. Aneuëk-aneuëk mualaf nyan ka lôn peugah, nyoe mungken abéh buleuen Maulid nyoe, ka lôn peugah bak ayah jih watée meurumpok uroe nyan, watée lôn saweue rumoh nyan uroe nyan lôn ngieng éh na ka lheueh, aneuëk nyang agam-agam lôn lakée lôn puwoe keu lôn u Jeunieb. Meunyoe teukeudi hana bi, berarti hana meuturi lé dua. Lôn ancam bacut. Maka bék iwoe lom mat thon. Ramé mualah lé tamong lam Islam, sibuleuen keumudian ka iwoe lam mazhab. Pakon? Diejek lé syarai. Kan kalau kupeugah kah kubi tamong lam Islam, hana mampu cot, mita-mita adeuk. Islam nyan agama gasien, bèk ilèe ibi keu kah meukeudroe itan. Ijih cit mualah, teupeungaroh, hei. Tabeudôh tanyoe tampép-pép, aneh na beutôi mualah. Bèk tapeucaya nyang mualah. Pakon? Pat nyang ka itamong ka iteubiet bak thot. Roh geuh nyan ureueng lét kuhai teubiet. Bèk roh tanyoe kuci jak beuet ilèe beubeutôi-beutôi. Na tanggong jaweueb ngon mualah. Na pembicaraan khusus dalam Al-Quran. Mu'allafatu qulubuhum. Ka lheueh tapeugöt bacut-bacut sapo. Dan nyoe na mualaf saboh treuk keuluwarga awaknyan. Ban mantong geutamong, nyai geuh nyan gohlom na rumoh geuh. Lôn peugah bak ureueng droen, siapa yang ada kemampuan, tolong kumpulkan, inoe aju neukumpulkan inoe i gampông nyoe. Sabe keudroe-droe neuh. Sabe-sabe geutanyoe ureueng Leumbah Geurutèe. Watèe ka meusapat péng, tajak tajak peugöt siat ramé-ramé. Peureulèe tapeuseulamat syedara meutuwah, nyan umat Nabi Muhammad, jamé geukirém lé Allah. Ramé mualaf iwoe bak thot, kareuna deuk-deuk troe trok lam Islam. Hai tapeutimang lé geutanyoe. Watèe gob iwoe bak thot, desya gob mandum-mandum. Nyang weueh deungon teupeue, na mualaf ijak lam gampông, ijak mé keureutah mualaf, surat mualaf, "Assalamualaikum, saya mualaf bri seudeukah bacut." Oh, ma nyang droe kuhai teunyentong. Cukup sakét até ku, kutanda ureueng. Nyan ureueng nyang titrok rumoh, meunyoe teukeudi geucok seudeukah empreh lé beuh, lé 2000 geucok. Itanyong lé mualaf, "Ini nggak cukup, saya belum makan." Kon lôn tok Islam na gob-gob. Ka lakèe apa laén ladôm. Deuet lom. Makanya nyoe uroe nyoe, nyoe keuh nyoe alasan. Di antara alasan Islam hari ini sudah dikucilkan di mata masyarakat, Islam uroe nyoe hana yum lé, kafé uroe nyoe hana yö lé keu Islam, akai teungku ka brok-brok that. Pakon brok akai? Wabil jahli mawatul Islam. Karena bodoh, akhirnya Islam menghilang. Watèe bodoh peue keujadian? Han tatueng agama, ijok ata Iblih. Han tajok ata Nabi ijok, ibeudôh Iblih ijok ata jih. Peue atra ijok lé Iblih? Donya. Watèe ka ijok donya bagi, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Terlalu cinta kepada dunia akan menyebabkan manusia berbuat dosa besar. Nyan bèk peugah kon. Ureueng geutem pajoh riba, geuteupeue riba nyan hareuem. Na geuteupeue riba nyan hareuem, geuteupeue. Pakon geucok? Bulu. Bak hawa keu rumoh raya, han sép péng haleue cok péng riba. Bak hawa keu moto lagak, han sép haleue cok ata hareuem. Hana ata droe peungeut gob. Peue sabab? Kareuna ka gadôh agama. Pakon ék gadôh ata nyan, pakon gadôh agama? Kareuna hana ileumèe. Watèe hana ileumèe, ipeuhawa keu donya. Donya han geubi cok lé Allah. Geuyue cok agama, ngat na donya. Han tatem teuh, tatuka. Makanya Allah Taala geupeugah, "Udkhuluha fi silmi kafah." Tamong lam Islam ubit-bit. Pajan itée jeuet keu ureueng Islam bit-bit. "Wala tatabi'u khutuwati syaitan." Bèk taikot Iblih. Kiban cara bèk taikot Iblih? Bèk cok donya. Pakon meudaleh ngon donya? Kareuna donya nyoe libasu syaitan. Ad-dunya libasu syaitan. Lam kitab Sirajut Talibin ka lheueh geutuléh lé para sahabat-sahabat, para tabi'in tabi'in, watèe geudeungoe haba Nabi, dunia pakaian syaitan. "La ta'khudhu syai'an," jangan engkau ambil pakaian syaitan, jangan engkau pinjam. Kenapa? Dia akan kembali datang untuk mengambil sesuatu yang berharga padamu. Peue icok? Iman teuteungoh icok. Hai reumpok iman tanyoe, icok iman aneuk. Han jeuet teungku tanyoe kriet deungon agama. Meunyoe tanyoe taneuk peusempurna Islam, koh hubungan deungon syaitan. Kiban cara takoh hubungan deungon syaitan? Jangan biarkan dunia itu termasuk dalam hatimu. Itamong donya dalam hati. Mandum tanyoe seubeutôi jih ék tajak u haji ngon. Na tanoh blang teuh limong-limong arè sapo? Oh, hana tanoh blang limong arè? Na pintoe keudè teuh meusaboh-saboh? Sithon tapeusewa keudè, sithon mantong tapeusewa bèk lhèe thon. Sép tiket siôn. Tapi bèk, pakon hana pakon muka droe ko. Bulo ti. Islam, dalam Islam, haji rukun nyang keulima. Ramé tanyoe han ék tapeubuet, tapeugah droe teugasien. Tanoh blang ko. Siteuntang mata. I gampông idéh na blang, inoe pih na blang, blang pih dia. Ma uroe nyoe lhèe soe po yo. Lhèe mantong ureueng Pidie po. Hana lé. Oh, ka jipo. Jok pulang. Nyang kubée buet nyoe gampông nyoe, nyang itanyoe nyoe putra nan ilée. Kon, kon nyan, blang Pidie. Peue blang mandum ni nyoe. Ureueng jameun inoe hana ureueng ah. Sehingga geujak ureueng Pidie ka mublang. Kiban phon, hana kudeungoe, hai masa kudeungoe, kutai masa kutanyong bèk bangai teuh hai. Ngon sejarah droe keudroe teuh bangai. Na ureueng tuha sidroe nyan toh. Nyan na peurunoe lôn hai. Lôn na tanyong-tanyong tapi lé ureueng, pakon lé Abia nyang keunan Abdia nyan blang Pidie na ni. Peue jameun inan hana gampông, hana bak u blang dum. Peue hana ureueng inan sampai payah geujak ureueng Pidie ka mu'ue keunan. Man dudoe pekan blang nyan, nyoe blang nyoe soe mu'ue lom. Lôn kudeungoe cerita lé biet-biet lé keu nyoe uroe nyoe kan lé blang wak Pidie, peukot. Ka icok pulang. Soe cok? Ka icok lé awak daerah nyan. Kiban cara icok? Ipicrok ngon parang nyoe. Blang-blang icok pulang. Maleh nyoe leh kon hom ha tanoh. Meunyoe taneuk peubloe dua arè tapeubloe blang uroe nyoe na tiket dua u. Dua arè tu. Man han roh tapeubloe, bak sayang keu cuco, sayang keu aneuk. Hana pai meu-ueh jih, ateueng ipajoh mi aneuk droe. Takubah-kubah blang itu nyang keu jih, dudoe ka maté jih ateueng-ateueng, soe meublang lom. Hana neueu piasa lam donya nyoe. Nyang keujeuet nah watèe ka meudonya nyan akai-akai teubrok. Roh tajak uko watèe hana geubri uko lé Allah Taala. Seumoga tanyoe paham. Meunyoe taneuk berbagi peungalaman bak seumeugöt, ita ureueng droeneuh, alhamdulillah salut lôn. Bunoe lôn deungoe padum thon ka umu dayah nyoe, geujaweueb sabe keudroe-droe, baru 3 thon, 3 thon lagèe nyoe bangunan, hebat. Hai uke lôn. Idroe kupike droe kupeuleueh reman, tapi reman gob lom. Hai nyoe, ai lôn ideh na sit lôn seumeugöt bacut-bacut na. Ha, peugöt lagèe-lagèe nyoe. Ha, na balè teumpat ibeut awak nyoe, na dayah, dayah Ruhul Mudi ideh. Ha, meunoe lôn peugah. Ilôn kon Muhammad Nasir Muhammad Yusuf nan ku. Muhammad Yusuf bin Muhammad Nasir. Bunoe trok keunoe kon balek, karab kubalek keu teupeu ni karab. Ka susah ku, bukon droe ku peugah haba meunan nyan. Kiban cara idroe ku kon balek nan keunoe. Hungieng ka teupeu. Até bunoe mantong i rumoh, ha? Até bunoe i rumoh teungoh lôn ngantoe bajèe. Acara nyang terakhir akan geupeugah haba lé Teungku Muhammad Nasir bin Muhammad Yusuf. Bagah-bagah kuthot keu teupeu. Hai meunoe kok kon. Ka meubalek nan. Inoe i donya, gohlom meuninggai teuh ka meuninggai nan teuh. Meunyoe ka meuninggai, engku sigadoh bibit han teupeu. Meunyoe ka meuninggai, nyan abia-abia, beti-beti hana meupat. Pakon, begitu meuninggai, langsung almarhum nan teuh. Nyan nan geuboh lé Allah Taala. Begitu meuninggai, itanyong lé ureueng. Janazah ho. Meubalek nan ku teungku nyan. Ngon meusaboh nyan ka kujak-jak ka, gohlom na ureueng balek nan trok. Tapi trok lam video nyoe rab gadoh nan. Meunyo geudeungoe lé mak droe kukok ureueng. He geuboh nan ka tuka nan. He, hana masalah. Hai meunoe. Hana meudadoe piléh nan deh. He, nan geuboh lé ureueng jameun, geuboh nan lé mak lôn jih. Oh, trok dayah ka laén lom. Ban lôn woe gampông ka laén lom nan, uroe nyoe ka laén lom. Ha, bah meunan ni keudeh keunan nyan. Tetapi ingatlah, akan ada nama terakhir. Nyan nama terakhir nyan nyang peureulèe geutanyoe peuseulamatkan. Mukmin ataupun tidak. Tapeugah barangkapeue nyang hakikat nyoe cara meudoa. Maka meunyo teukeudi taneuk peugöt-peugöt, ureueng droen duek noe ék neupeugöt. Tanpa dengan mengharap bak po nyoe, bak po jih, tapeugöt sabe keudroe-droe teuh. Insya Allah selesai engku. Meunyoe lagèe nyoe bangkét, nyoe Islam nyoe akan kembali pada normalnya. Uroe nyoe hana lé dalam Islam lagèe Islam jameun, tanyoe ureueng Islam uroe nyoe berbeda. Ureueng jameun dumpeue geunan, dumpeue geubereh. Hai peue tadeungoe lé? Meutadeungoe dalam sejarah, kapai-kapai até geubloe. Tanyoe becak teungku rab hai lé. Ureueng jameun becak geubloe lheueh prang, iprang lé Beulanda, iprang lé Jeupang, mantong leumbam rueng geuipoh lé Jeupang, tapi geureumpok seumiké inék geutanyoe keu peusawat waboh. Weueh keu Soekarno, bèk jak ngon teupak. Teungoh geuduek-duek geubalot rukok ôn geureumpok bloe peusawat waboh. Meunyoe geuduek rapat lé putra gaséh geubloe lé nek teuh jameun. Nyoe uroe nyoe kajak puta balek fakta ka hai patéh nyang peusawat nek geutanyoe. Dan inan pih salah teuh bacut. Na meudeh ka geupeugah surat jameun. Han jeuet, han geupeugah surat. Sabab ikhlas geuh bak geupeulaku. Kon kapai tok geujok lé nèk teuh. Meuh 26 ayam ipat bak Monas. Walaupun uroe nyoe ipeugah ka na tahu Aceh. Na tahu Aceh, BO, dub na BO, 26 ayam. Kon 26 kilo. 26 kilo ipat teuh boton jih gak lat that mumpue cap dah. Awak nyoe meujeulaméh ka imé mita sih na satu pu. Cukôp kanjai tanyoe ureueng Aceh uroe nyoe. Pakon? Karena ka tabiarkan droe dalam bangai, tabiarkan droe dalam kebodohan. Nèk geutanyoe beureukat udép geuh, geujak beuet geutem, agama geuseulamat. Meunyoe peureulèe beuseulamat nanggroe bahagia tanyoe dalam dunia nyoe, peuseulamat agama ilèe. Nyoe ka beutôi cara tapeubuet. Tanyoe tajak lam donya nyoe tamita raseuki pih nyoe. Nyang keubeue buet tamita beukal untuk uroe kiamat. Tamita péng lam donya untuk tapeuseulamat agama. Tanyoe han geupeusia-sia lé Allah. Raseuki tanyoe kon bak geutanyoe mita kadang. Maka seumangatlah. Nyoe dub nyang kana nyoe alhamdulillah. Seumangat ureueng droeneuh. Lôn-lôn meutamah seumangat lôn. Walaupun malam nyoe tamita tanyoe, memang payah tamita keu dayah malam nyoe. Meunyoe bak teumpat laén, lôn peugah bak panitia, lôn hue céléng, tapi kon keu aneuk yatim lôn. Aneuk yatim lôn, aneuk lôn. Aneuk yatim nyang ka trok bak lôn nyan aneuk lôn. Deuk droe jih dalam tanggong jaweueb lôn. Seulama mantong na sajan lôn, putra nyang peureulèe jih lôn payah lôn peuna, karena ka lôn anggab aneuk lôn. Meunan memang lôn peubuet. Dan meunan sit tanyoe na lôn kalon nyang agam-agam nyang ka rayeuk-rayeuk. Meunyoe teukeudi tem seutôt lôn malam nyoe, pasoe bajèe nyang that. Malam nyoe kuba. Mai, meurumpok ngon lôn, ngat tapeugah surat. Hai bèk meunoe, ijak beuet bak lôn. Ipajoh bu, bu lôn, bajèe uroe raya ilôn bloe. Até ijak u blang, blang droen, hanjeuet ngon. Hanjeuet jak-jak u blang, hana woe-woe. Watèe ka malem tapuwoe, tapeurunoe bacut-bacut. Na brat tapeutimang aneuk miet nyan, meunyoe teukeudi hana tapeutimang aneuk yatim na bahaya, bahaya. Ubé-bé raya masalah. Terjadi perampokan di mana-mana, terjadi kecurangan di mana-mana, terjadi kezaliman di mana-mana, terjadi permasalahan nyang rayeuk-rayeuk uroe nyoe rata sagoe. Iteubiet pancuri nyép-nyép, dudoe pancuri rayeuk, ka imeurumpok. Imeukat sabé, peubloe sabé, meukat chip, peubloe chip. Peue buet? Soe nyang tukang peubuet nyan? Ureueng gasien. Fakir miskin. Rata-rata aneuk yatim nyang tukang keureuja. Pakon? Hana sabina jih. Reuloh awaknyan reuloh agama. Reuloh agama ka rulah lagèe nyang ka neupeugah lé Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin?" Pengkhianat kah geupeugah lé Allah. Ka soe-soe geupiah ikeue lôn hana ku-eu kah. Ka meunan geumuphom nyang bahasa Aceh. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin?" Na katuri Muhammad pengkhianat agama. Nyan hana peue tadakwah Muhammad, bèk ilèe tamuprang, peuseulamat jih ilèe. Nyan meunyoe mantong na pengkhianat nyan Muhammad, reuloh agama andreuk. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati." Agama ka sempurna ka lheueh geudakwah lé Rasulullah. Prang ka lheueh, dumpeue ka lheueh, ka merdeka. Na ayat teungku, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Kalau seandainya masih ada pengkhianat dalam Islam, maka Islam akan kembali digoyangkan dengan kezaliman. Geutanyong lé Rasulullah, "Soe ya Allah, pengkhianat agama nyan soe?" Allah Taala geujaweueb secara tegas, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureueng ilanya aneuk yatim, ureueng tiek-tiek boh aneuk yatim. Meunyoe tangieng dalam tafsir ayat nyan, meunyoe di Meukah keunong Abu Lahab, meunyoe di Madinah keunong Abdullah bin Ubay. Meunyoe Abdullah bin Ubay nyan munafék, meunyoe Abu Lahab tika pengkhianat. Pakon geupeugah Abu Lahab nyang keuneuk? Abu Lahab wali keu Rasulullah. Di antara keluarga Nabi teumasok Abu Lahab. I Abu Lahab bèk ilèe geujok ata jatah Rasulullah. Bèk ilèe geujok ata Abu Lahab, ata-ata Rasulullah geupeusapat keu gobnyan. Nyan ban brôk akai Abu Lahab. Treun lah ayat. Nyang neubela lé Allah Taala peurtama sekali aneuk yatim. Toh aneuk yatim nyan? Nyang keu Nabi Muhammad. Nyang keu jeuet Nabi neupeugah, "Pat nyang na aneuk yatim dalam donya, maka yah awaknyan lôn." Tanyoe geuikot jejak Rasulullah. Ilôn teungoh lôn ikot ubé ék, neumeudoa mak keu lôn, beu ék lôn peutimang awaknyan. Ka ék lôn peutimang mandum-mandum nyang kana nyan beuberhasil, dub ukuran geuridha lé Allah, beugeurida keupada geutanyoe. Na aneuk ureueng gasien. Ureueng gasien aneuk yatim nyan sama ureueng nyan ku. Mereka punya kemauan, tapi tak ada kemampuan. Keinginan na, kekuatan geutan. Meunyoe aneuk yatim nyang retak-retak sak nyoe, nyang cék-cék, nyang dang bak binéh nyoe, tabi péng ku hana jiteupeue jih hana peureulèe péng. Nyang dipeureulèe lé aneuk yatim, ayah pajan geuwoe lom. Teutangieng, sidroe pun brat keumeung malam nyoe. Teuma hana masalah untuk phon-phon Meunyoe neusanton yatim ka tieb thon, na lôn deungoe ureuëng droe rayeuk-rayeuk neupeugah santunan yatim tieb thon. Teutapi keu ukeue nyoe, nyoe meuáh kon lôn protes, deumi untuk ngat lagak, beuteurtib. Sigohlom neusanton yatim, panitia, ci kalon ilée, beuseurentak. Nyang inong-inong nyang hana jilbab neujok jilbab, nyan jih minder jih. Teuingieng trok keunoe ka hana jilbab. Kan hana geujok lé mak, kadang hana meuminyeuk ôk ladôm that. Soe peugah biya hana minyeuk ôk, hai lôn com bak ôk teuh. Peue na tanyong lé hana lagée hana neu-eu. Pakon hana minyeuk ôk, hana soe boh kadang. Kadang sit tan minyeuk ôk. Ka jeuet lah malam nyoe na tajok geutanyoe bacut jak bloe minyeuk ôk, jak bloe bak igoe, jak bloe peue nyang mungken. Man na tajok seudeukah malam nyoe bacut. Thon-thon mah. Keu minggu nyoe ka jeuet na péng, minggu keue pane péng? Peue jih hana udeb ilée lam donya nyoe. Nyoe soe tanggong jaweueb? Ata thot. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Bék peugah-peugah droe keu pengkhianat. Maka jih lôn sabe lôn peugah. Ngat beuhe lôn, lôn peugah sabe-sabe ngat beuhe lôn ulang-ulang. Lôn kon pengkhianat. Nyoe lôn jak-jak rata sagoe adak ban beurangkaban keuadaan lôn jak. Lôn paksa droe, lôn paksa keuadaan, lôn paksa ureuëng idéh dayah ka tanggong jaweueb awak nyoe siat. Ho neujak biak, lôn jak seutôt aneuk yatim. Paleng kureueng aneuk yatim inoe Aceh. Padum droe, nyoe teungoh lôn bileueng. Na lôn deungoe berarti meunyoe inoe dalam nyang neutangani lé ureuëng droe daerah 140 droe. Lôn peuék bak buku untuk lom. Daerah Pulan nyang ka lôn rumpok 140 droe. Lôn tamah lom. Keupeue neujak tamah biak? Neujok péng, neujok peugah, neupeugah nyoe, neupeugah jih. Keu hana keumampuan lom. Teutapi paleng tidak lôn malam nyoe, lôn tamong dalam judul, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Allah akan mempertanyakan pada geutanyoe kiban tahadapi aneuk yatim nyang na dalam dunia nyoe, kiban tapeutimang ureuëng gasien nyang na dalam nanggroe. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Uroe nyoe jeuet peubuet peue nyang galak. Jeuet peugét aneuk yatim galak, aneuk yatim nyan galak-galak tanyoe. Tiep-tiep boh jih hana peue-peue. Uroe kiamat geupeugah lé Allah, "Nyan beunda beuh, makhluk lôn beuh, lôn cipta beu yatim. Lôn nyang tukang peugét jih beu yatim. Lôn tukang peugét jih beu gasien. Keupeue lôn peugét jih? Lôn keuneuk kalon kiban innamal mu'minuna ikhwah nyang na bak droe keuh. Ét na kapeutimang aneuk yatim, ét na kapeutimang fakir miskin, seulama droe keuh mantong tinggai dalam dunia nyang sama-sama beriman." Ilôn lôn jak, meunyoe geutanyong bak lôn singoh lé Allah, ilôn paleng kureueng seulama udeb nyoe ka lheueh lôn jak bileueng. Man putra na kajok meunyoe geutanyong lé Allah, gohlom kurumpok jok ya Allah ka meuninggai. Ilôn paleng kureueng ka lheueh kubileueng dan bék na lagée data lôn bak droeneuh hana kuabri. Maté-maté teutap keudroe. Nyoe ilôn teungoh lôn amai bacut-bacut, neumeudoa bék. Keupeue tujuan lôn jak bileueng nyoe? Keupingin lôn that-that. Lôn ka meulumpo-lumpo lôn mak. Neumeudoa beubagaih trok. Lôn keuneuk santon aneuk yatim ban saboh Aceh seurentak bak saboh tanggai. Pajan nyan Nabi ya? Karab. Pat neumita péng? Papa nyang na. Nyang kana padub? Gohlom. Nyoe teungoh tamita. Teungoh lôn peusapat ureuëng ilée. Lôn keuneuk peutreun aneuk yatim dari Takengon, dari Kutacane, dari Blangkejeren, lôn peudong bak lap ikeue Masjid Raya Baiturrahman. Meulalui keutua peumuda maséng-maséng takirém ongkoh moto, tacok awak nyoe, tajak peumeu'en lah. Walaupun tajok péng bacut, walaupun tajok péng 100 ribée, kon péng peureulée. Awak nyoe hawa si inak ngieng Masjid Raya Baiturrahman nyan pat. Bék aneuk tanyoe tok tajok banda dang-dang peutoe puwoe gampông beurah. Iya aneuk yatim nyang na i gampông ikheun, "Oku hayeue payong nyan tah roe." Tajak peuleumah payong raksasa bak awak nyan ka hawa cit. Ijih neuk peugah bak ayah, hana ayah, ilée neuk peugah bak mak, han trok geuba. Hai mak meutuwah, peurasaan aneuk yatim nyoe bahaya. Ro mata, ro ié mata aneuk yatim, ro ié mata fakir miskin, mak jih fakir miskin. Malaikat beurontak, malaikat beungéh geupeugah bak Allah, "Ya Allah, neukutok gampông nyan." Nyang ka jeuet dudoe na dalam hadis Rasulullah. Peue pura-pura na peugah? Nyang bak kitab na. Na kitab. Meunyoe neukalon dalam kitab Ihya jilid 3 bak masalah tarbiyatul aulad nyang geupeugah lé Imam Al-Ghazali. Meunyoe neukalon dalam kitab Jawoe, kitab Siyarus Salikin lumboi 31, neuci baca keudroe hadis nyan. Peue neupeugah lé Nabi? "Khairul buyuti fil muslim buyutun fihil yatim." Rumoh paleng gét lam donya nyoe, neupeugah Nabi, daripada kalangan ureuëng Islam adalah rumoh nyang na aneuëk yatim di dalam. Nyang keujeuet, berbahagialah droeneuh mak, mak-mak bunoe nyang yatim-yatim, nyang na aneuëk yatim lam lingkue, nyang na aneuëk yatim sajan di rumoh, beuseunang. Nabi ka lheueh geupeugah, rumoh paleng lagak lam donya nyoe, walaupun tireh, walaupun brok, tapi dalam ileumé Allah, dalam pandangan Allah, dalam pandangan malaikat, dalam pandangan syariat, rumoh terbaik, rumoh paleng lagak, rumoh paleng le rahmat. Makna dalam ridha Allah adalah rumoh ureuëng Islam nyang dalam rumoh nyan na aneuëk yatim. Bék weueh neuh. Bék ban neukalon aneuëk droe na yatim dua lhée droe rumoh, bagi lôn hai kupeutimang, beubahagia. Ureuëng kaya droe, hebat droe. Droeneuh ya ina-ina, droeneuh mak-mak nyang gohlom yatim, mulai malam nyoe meudoa bagah. Nak gét rumoh. Bék, eh? Bék. Meunyoe bék peutimang ni yatim. Peutimang ni yatim nyang ka na dah. Óh lheueh nyan rumoh paleng brok adalah rumoh ureuëng Islam nyang dalam rumoh nyan na aneuëk yatim, yasu'una alaihim. Mereka berbuat jahat terhadap anak yatim. Hana tahu peureumeun aneuëk nyan. Meunan-meunan ya ju. Nyoe lakée meuáh, meuáh cakap, meuáh beurayeuk that. Kon lôn peugah nyoe lôn peugah jih. Ilôn lôn peugah talôn ngieng, talôn ngieng that nyoe. Aneuëk yatim nyang na bak sagoe nyoe, nyang dalam lingkue mai. Jilbab ka kuto. Kon bunoe kuto, teuh lôn kalon ka treb that meuhi kuto. That nyoe lôn. Lôn lakée meuáh bak kakak, bak mak, nyang memang kon lôn seumalée droe, dub nan keumampuan droe. Sampai dengan kapan mereka demikian? Tanggung jaweueb ngon Allah Taala teuh. Tanggung jaweueb ngon Rasulullah teuh. Nabi ateueh abée geuduek geugusuk ulée aneuëk yatim. Karena Nabi geuteupeue kiban yatim nyoe. Meunyoe aneuëk yatim nyoe hana tapeuseulamat, keunong agama nyoe teubagi. Nyoe lagée nyang ka keujadian leubeh nyoe. Lôn pareksa teungku, watée lôn jak-jak, lôn meureumpok ngon Polres, lôn meureumpok ngon barang-barang gasoe. Nyoe watée lôn jak-jak, lôn tamong bak Polsek, meunan watée lôn musyawarah ngon Babinsa, ngon Danramil, ngon Dandim, ngon barang gasoe. Lôn tamong, lôn meuduek-duek. Peue treuk lôn tanyong. Kasus keujahatan nyang ureuëng droe reumpok nyang ka trok laporan u kantô, nyan daripada kalangan teuh peumain jih. Maksudnya biar bagaimana? Artinya, saya ingin melihat data secara real, pemain itu adakah anak orang kaya ataupun bukan? Ikheun lé awak nyang tangani masalah. Nyang kami temukan, Abiya, 90% kalangan yatim, piatu, fakir miskin, dan anak-anak yang terjadi perceraian orang tuanya di saat mereka tidak ada yang mendampingi selama hidupnya, akhirnya mereka berbuat kejahatan. 10% ureuëng kaya ngon aneuëk pejabat karena ka sakoe. Tapi pemain-pemain hebat, awak nyoe telepon. Na lom, peue na lom. Nyoe lôn peugah lagée nyang ka keujadian. Baroesa. Baroe uroe Hamèh, uroe Rabu. Berita menggemparkan dunia. Ratusan kilogram sabu ireumpok di Bireuen. Di Bireuen nyan pat, hana malée lôn peugah. Di Jeunieb. Artinya nyang laôt Jeunieb. Nyang laôt Simpang Mamplam, nyang laôt Pantra, inan ireumpok. Ban beungoh ka trok ureuëng Polres keunan. Ratusan kilo, meunyoe teukeudi ibagi saboh-saboh reugam sapo, 15 boh gampông, 15 uroe 15 malam mumang ureuëng. Tapeugah teuh lé geutanyoe uroe nyoe nanggroe meunoe nanggroe meudéh. Geutanyoe gadôh tameudawa sagoe nyoe, meudawa sagoe jéh. Lé awak nyang berbuat kejahatan, mereka mati-matian berjuang untuk menghancurkan agama Allah. Wahai para pengkhianat, sampai dengan kapan kalian merasa puas terhadap kehancuran umat Nabi Muhammad? Peue treuk lé tugaih tanyoe lam donya nyoe? Siapa yang mengutuskan kalian? Siapa yang memerintahkan kalian? Berapa kalian dibayar sehingga kalian ridha, puas menghancurkan umat Rasulillah? Nabi hék geupeugét peujuangan, tabeudôh geutanyoe tailanya agama Nabi Muhammad. Pat taseumiké lé. Peue ka teuntée udeb nyoe meunoe sabe-sabe? Gadôh tameudawa sagoe nyoe, meudawa sagoe jih, hampaih meunoe, hampaih meudéh. Lé keulompok nyoe ka peugah salah keulompok jéh, lé keulompok jéh peugah keulompok jéh salah. Han tateupeue peutimang lé nyang geuyue peutimang. Akhirnya generasi nyoe anco saboh-saboh. Lé awak peubloe chip nyang jih saboh mumang droe. Lé awak peubloe sabé saboh pungo droe. Lé ureuëng nyang pakat buka aurat ureuëng pih, secara luar biasa mereka berani. Uroe nyoe ibeudôh teumpat-teumpat berbuat maksiat di mana-mana. Hana soe larang. Pakon hana soe larang? Karena kekuatan sudah hilang. Kenapa hilang? Karena kita orang Islam sekarang sangat sukar memaafkan kesalahan orang lain. Kita hari ini sudah tidak peduli lagi dengan kehidupan orang lain. Udeb tanyoe nafsi-nafsi, asai ka na keudroe teuka bereh. Nyang na carông tapeugah huköm, solusi tan tajok. Meunyoe na ureuëng nyang tanyong bak geutanyoe, jeuet cok péng riba teungku? Han, pakon? Hareuem. Nyang haleue pat, nyan hana kutupat lé lôn. Huköm na solusi tan, han jeuet. Pane jeuet lagée nyan bri huköm hana solusi? Meunyoe memang lé geutanyoe han ék tabi solusi sendiri, mita cara teungku ramé-ramé. Peumeurintah sendiri uroe nyoe teungku han ék seumiké. Hai bank bak peumeurintah, bank BI nyan bak soe? Bak peumeurintah, peumeurintah nyang cetak péng. Tapi uroe nyoe, salah sidroe menteri peumeurintah RI, peumeurintah geutanyoe, nanggroe geutanyoe, karena terutang terlalu banyak, ka bersebar di media, tersebar di media-media sosial. Ha? Putra tersebar. Salah seorang menteri mengajak masyarakat, mengajak rakyat Indonesia untuk mewakafkan uang seberapa yang ada demi untuk membantu saudara-saudara kita yang terjebak dalam kelaparan disebabkan pandemi yang tidak pernah menghilang di ateueh nanggroe Indonesia. Ka bangkrut. Bék niat preh. Neupreh bantuan, neupreh BLT. Pane BLT nyoe uroe nyoe ka imutang? Ka ipakat geutanyoe. Buet sabab corona hana gada-gada. Beutôi nyang beutôi kiban lé na corona nyan pun hana. Hana teuka di hana, hana mungken. Hana mungken tanyoe ka gasien teuh. Kiban hi lé corona nyoe, nyoe ka meunan. Kiban lé corona nyan biya, hakikat corona merana batin. Peue makna corona? Merana. Nyoe uroe nyoe mandum ilaya. Bak babah babeh corona, tapi até teuingat hana lé BLT, na meujeuet panyang umui. Kok susah keu ureuëng teupeugah mé, nyoe sang ka keuneuk abéh corona, engkon-engkon droeneuh. Nyang meuhana lé corona pat neucok BLT lom. Ét nan teungku taseumike uroe nyoe putra ka tapeulaku. Maka ilong sabe ilong peugah, hidupkan Baitul Mal pribadi. Hidupkan Baitul Mal rakyat. Kaphé uroe nyoe na Baitul Mal, iboh nan IMF. I Aceh na Baitul Mal. Péng hana. Rumoh péng, i dalam péng grit dah. Pakon hana soe jok. Baitul Mal kan ata peumeurintah jok. Tanyoe geuyue titip péng keunan. Padub na péng teuh, 100 ribée, ya jok. Idroen 10 ribée, ilong 10 ribée, mandum 10 ribée teupeu. Meunyoe pakat malam nyoe tajok 10 ribée teupeu, keukuatan Islam akan bangkit. Keukuatan Islam nyoe akan lahé bak thot. Kaphé teungku meugok-gok i. Bék tapeugah tiep kali ureuëng nyang na dalam nanggroe Indonesia. Ureuëng di Aceh mantong. Masyarakat Aceh dari Kuala Simpang sampai trok keudeh u Subulussalam. Tamah ureuëng di Pulo Seumulu, tamah ureuëng di Pulo Aceh, tamah ureuëng di Pulo Singkir, tamah ureuëng nyang na di Tamiang dan di mana-mana. Ureuëng Aceh nyang memang penduduk Aceh, nyang memang ureuëng Aceh tatelipun, na i gampông ataupun di luwa, tapeugah, taci galang sigoe, taci meupeusapat-peusapat sigoe, bak soe tajok. Meunyoe peureulée tapeugét, tapeugét keutua, tapeugét keutua. Soe nyang geutanyoe peucaya, titép ata nyan, padub tajok, hana payah seujuta sapo, 10 ribée mantong. Mandum noe gagah geutanyoe, mungken hana péng 10 ribée sajan teuh. Meunyoe bit hana péng 10 ribée, peubuet sinoe kan taéh lam pujerai keudeh. Sibok gob-gob meunan bai peutimang-peutimang nyan. Oh, neukheun lé droe nyan ban droe Nabi Yakub, embong ureuëng. Kamoe memang hana péng, 10 ribée tan sajan. 10 ribée kon uroe nyoe aju beuna, sibuleuen tempo. Sibuleuen sigoe jok péng 10 ribée. Lôn 10 ribée, droe 10 ribée. Meunyoe neutem mat lé droe nyan, neutelepon lôn, neukirém nomor rekening, tasepakati. Kon untuk pribadi, untuk tapeuselamatkan agama Allah. Man ék seulamat agama ngon péng? Aqimis shalah wa'tuz zakah dalam Al-Quran. Antara sembahyang dengan sedekah, dengan harta tidak bisa dipisahkan. Na meudeh kamoe tuléh lam Quran, "Aqimis shalah wa tasumu Ramadan." Lheueh seumayang geuyue puasa, kon gu, "Aqimis shalah wa atuz zakat." Dirikan salat, bayar zakat. Ngon infak. Ngon tameujok-jok péng. Nyang hana péng tajok teunaga, tajok pikeran. 10 ribée takali ureuëng Aceh nyang na di Aceh inong agam. Artinya ureuëng Aceh nyang sadar-sadar, bék ilée tapuroh ureuëng pungo. Ureuëng pungo ureuëng Aceh cit, tapi hana dong peugah lé. Hana muphom. Ureuëng Aceh nyang mantong warah 5 juta droe leubeh. Tacok bak angka 5 juta mantong. Inong agam na ureuëng 5 juta droe. Di mana-mana ureuëng Aceh. 10 ribée takali 5 juta, padub jeuet keu péng? 50 miliar. Peugah that neukali gob ya, péng gob. Hai deh hana péng droe, tabileueng-bileueng péng gob. 10 ribée takali 5 juta, itu biet péng 50 miliar. 50 miliar itu biet péng, sibuleuen na péng 50 miliar. Man meunyoe andai kata lam sithon, triliun. Triliun. 1,2. 4 thon. Soe nyang meurumpok talakée bloe. Teukeudi na ureuëng teupeugah ibantah kan, sabab uroe nyoe nyang jeuet peugah haba ureuëng na péng. Na ureuëng teupeugah meunoe kon meudeh kon, tanyong, padum yum keu ikah. Nyang meunan ju bék lé kawoe, bajée nyoe kupiah nyan ju. Sabab meunyoe kawoe habéh sabon lom treuk. Ngat tatimang. Man ék jeuet talakée bloe ureuëng, kon ku. Tutoe jih kadang-kadang péh tatuboh. Bahaya narit. 50 miliar meunyoe neujok balok. Entong pabéh ya, teungoh beungoh kumai. Muka pike dai droe ku 50 miliar nyan. Hana payah roh ureuëng laén, ngon ku ngieng-ngieng habéh. Hana kurumpok peubuet sapeue ka abéh péng, ha. Ho neumé neuteut habéh ya, kot. Kuak bloe triplek. Ubé 50 miliar nyan kujak bak pabrik triplek, kuyue plah triplek keu lôn, padum neubloe biya, padum ôn kupeugah triplek keu droeneuh, 50 miliar ka jibileueng padum ôn. Triplek mandum neubloe. Ho neumé triplek nyan? Keuneuk jok bak utôh. Keuneuk jok bak tukang. Di tukang ho geumé, geupeugét rumoh fakir miskin. Geupeugét rumoh aneuk yatim lagée neueu bak video BMU bunoe. Boh neuci bayang, 50 miliar tabloe triplek, padum ôn meuteumé. Dub nyang ôn-ôn ni. Tacok triplek nyan tajok bak tukang. Abéh umu tukang, gohlom abéh triplek. Nyo keuh? Putih teuma. Manfaat ata nyan? Hana cit nggu, pakon? Kriet. Kriet jih, 10 ribée yo. Padahai kan péng 10 ribée, 50 miliar meuteumé. Rupa jih nek geutanyoe jameun lagée nyoe cara geupeubuet. Uroe nyoe teungku solusi nyan hai lhab lé. Islam hilang karena separuh sosialnya hilang. Hilang sosial, hilang Islam separuh. Nang keujeuet kafé uroe nyoe diilanya Islam di mana-mana. Ipeugét HP, ipeugét program, ipeugét HP, han ék tabloe, ipeukredit. Lheueh ipeukredit, itanyoe mita péng cingit-cingit jak bayeue. Lheueh na HP, ka tan pulsa, ata jih lom. Lheueh na pulsa tan kartu, bloe lom. Lheueh bloe kartu ka hana muphom tigon, bloe program. Óh lheueh nyan, duek bak sagoe, bak kidée kupi, mita wifi free. Cok HP saboh sapo lé aneuk muda, sang-sang na kaya saboh M sapo di rumoh. HP ipeugét lé peumeurintah, ipeugét lé awak, lé pabrik nyoe lagée nyoe nunggu HP, meunoe model panyang. Cara ngieng HP nyang normal lagée nyoe. Nyoe lagée nyoe cara ngieng HP jeupô bék hana dong. Cara eu HP nyang beutôi nyoe lagée nyoe. Tapi meunyoe neureumpok ureuëng ngieng HP ka lagée nyoe, nyoe ka meubalek. Nyan ka singét ureuëng. Meunyoe ka pakat peuéh HP, nyan berarti karab jeuet tapeuéh biet-biet. Nyan ka stres jih. Ulée ka singét. Bukti HP, ingat HP ka meubalek. Hati-hati. Nyang ngieng-ngieng HP meubalek, ha, bék lam kawan ramé nyoe, malam nyoe ka kubuka rahsia. Neucok neumé u banda, neuci seken ulang. Ka bahaya jih nyan. Nyan ka bahaya udeb. Nyan meunyoe ka meubalek HP, tahôi, han di eu. Nyoe sipa kah? Nyoe kiban ka aneuk droeneuh. Idroe ku lam rayeuk hana idong lom. Hai aneuk meutuwah, hai ureueng agam meutuwah, peue teuma ka tapeugöt tanyoe lam donya nyoe uroe nyoe. Nyan meunyoe dup-dup nan tapeusapat péng sibuleuen 50 miliar, tajok bak tukang tayue seumeugöt. Nyoe buleuen nyoe tabloe triplek 50 miliar, buleuen ukeue tabloe seng 50 miliar. Hana sang, maté pabrik-pabrik angoh meusén-meusén. Tapeusan lé tanyoe mandum. Nyoe ubena seumén nyang na i Banda Aceh, bèk lé mé u Medan inan seutôp. Meunyoe ibantah lé supir, supir timang. Hana lé péng tanyoe uroe nyoe. Tapeugah, padahai kan hana, han tatem peuna syedara meutuwah. Coba ci seumiké lé, rasio hana tapeugah nyoe. Tacok triplek, tacok seng, tajok bak tukang, tabi keu gobnyan bacut, bèk geujak mutang ié, i gobnyan na keuluwarga, tabayeue gobnyan ongkoh lagèe biasa. Tacok geugajoe, tajok bak tukang. Kon igoe geugajoe habéh, igoe utôh duroh gohlom habéh geukoh triplek. Ka lheueh kungieng droe pada nyan. Ngon péng 10 ribèe uroe nyoe bacut-bacut mak 70 ruboh ka rumoh tapeugöt. Kon triplek mandum, na nyang ka tamulai permanen melalui program BMU dan WPU. Nyang teungoh tapeugöt nyang cukup seudeh, di Bayu aneuk yatim ateueh tanoh ié. Nyang saboh nyang rayeuk ka lôn cok keu lôn. Tamat SD uroe nyan, nyang agam ka lôn puwoe u Jeunieb bak dayah Rohul Mudi. Tinggai lhèe droe teuk yatim uroe nyoe i rumoh, nyang saboh mantong dalam lingkuang mak, artinya mantong dalam keuadaan bayi. Sakét makét, hana soe kalon. Ilôn nyang hireuen kulôn meunoe. Kejadian-kejadian kejahatan yang dilakukan nyoe pertama ilèe karena jiôh dengan ileumèe agama. Maka terima kasih kepada gurèe geutanyoe dan gurèe-gurèe banmandum, yang pertama kepada Abati dan keluarga yang sudah ridha hatinya. Neujak paksa droe neutinggai inoe, neupeuhijrah pikiran demi kemaslahatan umat Nabi Muhammad, maka wajar, pantas. Tanyoe teungku, tanyoe berterima kasih. Oleh nyan kepada mandum panitia nyang ka neupeuna acara nyoe, kepada hadirin kaum muslimin, para donatur nyang ka lheueh membela para yatim dan fakir miskin. Tapi neuingat, han tiep sigoe beuh, paleng kureueng beuna santunan aneuk yatim sibuleuen sigoe nyoe ka ramah meugang. Ilôn lôn harab bak mandum ureueng droen nyang na panitia uroe nyoe, aneuk yatim nyang ka neusanton bunoe 140 droe nyan, neujok sie teungku sikilo sapo. Berarti peureulèe sie 140 kilo sagai. 140 kilo saboh leumo raya. Meunyoe bunoe tadeungoe itamong péng kadang-kadang trok 40 juta leubeh, meunyoe memang taneujok sie sikilo sapo, saboh leumo raya tabloe, seuleusoe. Leumo raya-raya lawét nyoe, nyang 35 juta. Na sie awak nyoe sikilo sapo. Tayue jak cok siat, ataupun tayue intat bak ketua pemuda. Nyan na mak meugang ikeue. Cukup raya-raya desya geutanyoe nyang keujeuet lagèe nyoe donya na. Nyoe lagèe nyoe tarasa corona hai minah-minah. Ka lheueh geupeugah lé Saidina Ali nyoe aneuk-aneuk ka itôh. Cucoe-cucoe kadang ka lahé, pai mumè hana tupat. Ka lheueh geukheun lé Saidina Ali, "Ma nuzilal bala illa bi zambin wala rufi'al bala illa bi taubatin." Han gadôh hai treun bala, hana bala lam donya nyoe meunyo tanyoe hana tapeubuet desya. Raya desya, raya bala. Kiban cara tapinah bala nyoe, kiban cara tapinah peunyakét nyoe. Taubat. Wala rufi'al bala illa bi taubatin. Han gadôh bala keucuali deungon tataubat. Taubat nyang beutôi ngon jak beuet. Kiban tataubat tanyoe hana tajak beuet. Han sép teungku. Han sép. Ngon meunan-meunan mantong. Ileumèe fardhu ain. Rata rumoh uroe nyoe na ureueng peubuet desya rayeuk. Rata rumoh na ureueng peubuet desya besar. Kiban tamaksud na desya besar? Rata rumoh ureueng Islam uroe nyoe na ureueng nyang hana jak mita ileumèe fardhu ain. Nyan desya besar. Tarkul ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu agama adalah dosa besar. Meunyoe aneuk yatim hana tapeudaleh karena hana soe peureumeun. Nyang keujeuet inoe tameupeureumeun-peureumeun bacut-bacut sapo. Lam kawan aneuk yatim nyoe na calon bupati. Bupati dah, Bupati Abdia, pajan 40 thon ukeue. Ka meuninggai geutanyoe. Hai awak nyoe teuma manyak mi, ureueng nyoe pih lewat. Hana KTP lah. Man ék mungken jih ék KTP, ék bupati. Pakon hana mungken? Na meutuléh bak talak bupati, aneuk bupati, jeuet keu bupati nah. Hana. Bupati nyan jeuet keudroe, sayang keubi lé Allah Taala, "Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya." Nyan jih bai duek-duek sampai keudroe-droe, ku ék keu kali nyoe, ka ék ka ju keudeh bai ék goe juga. Bai ék ka meunang. Soe jih aneuk yatim. Mah na panyang ijak sikula, uroe nyoe untuk jeuet keu bupati kan sikula, suara beusép. Asai paih ngon awak jaga tong seb mai seb. Nyoe ka? Ai seb buet-buet thon ai tanyoe pih ka lheueh. Ya agam-agam jeuet keu bupati, ladôm jeuet keu bupati, ladôm jeuet keu camat, ladôm jeuet keu keuchik, ladôm jeuet keu DPR. Meunyoe tieb thon, tieb buleuen tanyoe tasantot, nyan óh watée lahé program singoh jeuet ka jeuet jih keu peumimpin, nyan program phon. Jak peusapat aneuk yatim lé, tabi buet nyoe lé mandum. Teudidik awaknyan, teuingat karena tanyoe na tapeubuet. Nyang inong-inong, iji na keuhidupan droe. Teukeudi na tadidik, jih nyan teujaga, ya inong-inong ya, jeuet keu peurumoh bupati. Tapi keudroe-droe jih meukawen. Tapi yatim ni. Mangka cukup lagak program. Na toke lam kawan nyoe. Nyoe bak jak meurantau-meurantau kaya ai teungoh lagée geutanyoe jak meurantau uroe nyoe. Tanyoe nyang ka tameurantau uroe nyoe kon aneuk ureuëng kaya anggô. Meunyoe dasar kaya abu di gampông peubuet keunoe. Na syara abu di nyoe. Hana, tajak mita keuhidupan. Karena na keukurangan teuh, sehingga tajak. Bak gara-gara deuk-deuk droe, geutanyoe ingin hidup normal. Geutanyoe na tameungieng-ngieng, tameukalon-kalon, oke, alhamdulillah lagée nyoe. Ukeue hana lé tanyoe meunyoe hana tapeuudeb dari uroe nyoe. Meutamah reuloh teungku nanggroe nyoe. Meutamah anco. Karena hana agama. Watée hana agama, gadôh segala-galanya. Ad-dinu asasun, pondasi dunia, agama. Agama menghilang, dunia akan tenggelam. Soe peugah nyan? Imam Ghazali. "Wal maliku harisun," para pemimpin kon penguasa, tapi penjaga. Geujaga donya geuhnyan dengan aturan Allah, maka geuyue piléh pemimpin nyang landasnya agama. Hanjeuet piléh pemimpin nyang hana agama. Bék ilée neuk peuna agama keu gob meukeudroe itan. Kiban taneuk musyawarah anggô, iteumayang anggô timu. Kiban taikot imum. Han sah seumayang. Nyan ata nyan beuteupikirkan lé geutanyoe. Bék gadoh tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, peusalah po nyoe, peusalah po jih. Peugah lagée nyoe kon, peugah lagée jih kon. Seudeh deungoe di tagalak. Nyan jak data sensus penduduk, di awak jak peugét sensus penduduk, 6 buleuen sigoe itrön lam gampông, sithon sigoe itrön lam gampông. Jak data teuh ureuëng gasien, teuh ureuëng kaya, padum peumasukan, padum meunoe, padum meudeh. Aneuk yatim trok rumoh sakét cirit dan sabayeue. Ya data keupeue sih? Nyang ka soe neukheun Nabi, ya? Hana soe, Bi. Hana kukheun lom kupeugah. Hana kupeugah pih soe. Nyoe sabe-sabe ku lagée nyoe mi hana pakat ubah. Kiban cara ubah? Ubah agama ilée bacut teupot, tapeutimang nyang beutôi. Nang keujeuet gata nyang dara-dara, para santriwati, beuet adoe meutuwah beuyakén-yakén, beutreb-treb tabeuet, bék lhée-lhée buleuen teupô. Mai lôn kana tunangan bagi cok tunangan peugah keumpeng kawé lé saya. Mampu acap ta, ya agam-agam pike beu bék ka reuloh aneuk gob droe katang-katang, gob teungoh ibeum katang pitan. Bah geupeubuet lé yah ilée. Lé trok bakah sabab teuka teuntée reuloh. Nyan hana teudeungoe jaga. Beuet nyan, ya inong-inong nyang beubrat beuet. Dubna beubrat, beutamat kitab, meupadum-padum boh, beutrok gata tabeuet mahli hai adoe meutuwah. Man kamoe tok ya inong-inong meubeuet, gata beuleubeh brat lom dibandingkan deungon ureuëng agam. Óh watée ka jadeh gata jeuet keu peurumoh ureuëng agam, barô ureuëng agam jak beuet ateueh gata. Bék meubalek gurée nyan treuk. Nyan hai geupeudamé lé Teungku Imum. Beudôh lakoe peugah bak peurumoh, cok ié dua nèk. Nan soe lôn. Hai peue soe teumai gata? Gurée. Hai lakoe hana jeuet Fatihah. Até beungoh uroe raya. Woe teumeujid. Ho na bui. Na ku empat. Keunoe ilée. Peue? Han. Nyoe ka reuloh, nyoe ka paloe. Ha, na keujeuet hanjeuet. Watée ka jadeh nyan treuk, awak nyoe ibeuet cit. Karena sehebat apapun perempuan tak bisa melebihi kekuatan laki-laki. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Hati. Tapi tanyoe ureueng inong nyoe beupanyang-panyang tabeuet. Pakon Nabi apa panyang-panyang ka beuet kamoe ureueng inong? Al-mar'atu madrasatul ula lil aulad. Kaum perempuan adalah tempat pendidikan pertama, tempat belajar pertama bagi anak-anak yang mereka lahirkan. Rumoh sikula aneuk tanyoe nyang keumai. Nyang ka jeuet bék sampai rumoh sikula hana lheueh. Ataupun rumoh sikula tan pintoe, adakala rumoh sikula maté guru. Buta huruf ban saboh rumoh. Meunyoe na ureueng inong han item jak beuet, itanyoe ureueng keuneuk taneuk peujeuet droe teuh keu akhirat, bék ilée tapeugét keu peurumoh. Dan itanyoe nyang calon-calon peurumoh, teungoh jeuet keu aneuk gob bék hawa na aneuk. Teungoh mangat jeuet keu aneuk gob, ka hawa teubeuna aneuk droe. Keu lheueh buet meusigoe. Hana muphom saboh. Nyang ka lheueh keujadian, ka lheueh keujadian nyoe kupeugah nyoe ata kungieng keu ata lôn ngieng, itanyong bak lôn ho kujak, ka grup lam krueng. Boh kiban tajaweueb, Bu. Iklik aneuk teungoh malam, hai teungoh peuseungab, iklik ma, jaga lakoe ban lhée iklik. Keu lheueh buet cok RBT, woe gampông, peue piasan. Ék bereh. Meuaneuk klik, hai teungoh peuseungab. Jak beuet beubeutôi, jak meurunoe lé iéleumé bubelée. Kareuna gata nyang inong-inong adalah gurée bagi aneuk-aneuk gata. Putra kiban hi gurée nyang keumeunan aneuk. Nyoe tanyoe ngot-ngot alam kareuna ma tapi agak bayan. Ngi, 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 ban taduek kah? Ya, bu tapi teungak-ngak. Santun ngu nyoe meuhana kukheun idroe, tapi tan tho kheun keu ureueng droe. Nyoe kon takheun keu bungéh, tapeugah ngat taubah. Ngat taubah suasana. Nyoe di awak nyoe, nyoe ramé bunoe. Nyoe mereka punya perasaan, mereka punya keinginan. Nyoe meuhana teungku meuhana sabat tangani bermasalah. Sehingga Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim hakadha fil jannah. Ana wa kafilul yatim wa li ghairi hatani fil jannah." Aku dan orang yang menolong fakir miskin dan anak yatim, mereka akan bersamaku dalam syurga. Han geutamong Nabi lam syurga meunyo awak nyoe hana, meunyo tanyoe hana tamong ilée. Tapi syarat beuna seumayang, Bu. Meunan tu ya bloe-bloe breuh kawan nyoe tok seumayang tan. Nyan ilap. Bèk salah-salah neudeungoe. Mai Nabi meudeh geupeugah ka hana geupeugah keu seumayang. Na geupeugah bak hadih laén, nyang ka jeuet han saboh hadih. Na geupeugah lam ayat, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," maséng-maséng jaga aneuk droe. Ka nyan toe ayat na, "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf." Le that nyang han ék, nyang han sép tapeugah lam simalam. Maka oleh karena nyan, keu depan, keu ukeue, nyoe awai lôn peuingat bu. Nyang bèk na peugah, nyan ya biya ka keunong politik that, peumilu ka gak peugah bak dakwah. Man, pajan kita peugah? Pajan kita peugah? Nyang bèk inoe teuh nyoe kupeugah, pajan kupeugah, paleng hang kuteumé nyan. Mimbar dakwah, mimbar agama, Rasulullah neucipta masalah di ateueh mimbar. Artinya, 'oh watèe Nabi jeuet keu khatib neupeurunoe mandum. Tanyoe malam nyoe ingin belajar nyang lagèe neuajari, lagèe nyang neupeulajari lé Rasulullah. Geuyue bak geutanyoe, piléh teungku peumimpin nyang na agama. Man pat tamita biya, tameudoa bak Allah Taala beuna. Man tho, gohlom tateuntho, nyang bèk tapeubloe suara. Nyang keu nyoe ka jeuet keu adat, boh 100. Sai peuleumah 100 ribèe. Ha? Lheueh teuboh, awai tanyoe dang batu. Ba awai lom neujak, pemilu nyoe ba awai lom, neumé tuco-tuco, neunikah ayu-ayun. Ngaruh droe phon. Na teuma masalah nyan lam agama kiban hana. Geupeuna agama singoh na, ngat na aturan. Mandum pekerjaan nyang na dalam dunia nyoe na dalam Al-Quran. Mandum peukara nyang na dalam dunia na dalam agama. Bèk roh droeneuh ureueng deungoe. Bèk roh droeneuh ureueng patéh. Bahasa sekuler. Kenapa dunia kita sekarang begini? Kenapa Islam hari ini begini? Karena kita sudah termasuk dengan pikiran liberal. Awaknyan ipeugah. Putra ipeugah. Nyoe masalah nyoe, nyoe masalah pemilu. Bèk na peumé ayat keunoe. Nyoe masalah kan masalah bèk-bèk. Nyoe masalah, masalah nanggroe. Bèk na mé-mé hadih keunoe. Nyan sang awak musoh nyan kan. Gohlom na agama jih. Ci pucap lé ngon turi droe. Sekuler nyan bahasa sekuler. Bahasa liberal. Bahasa sunok hok geuronyoe. Seunok ho uroe nyoe Beulanda geuprang lé nèk teuh baroe jih. Jih ka iwoe gampông dan ka meuninggai. Akai ngon pikeran jih mantong tinggai. Na bahasa tang singoh. Teungku-teungku hanjeuet duek keu politik. Teungku-teungku hanjeuet tamong dalam politik. Pakon? Hana geutangoh-tangoh nyan. Mai jipang gampông that. Péng nyang kana ku hai teuh pabeh, bèk lé tapeugah tayue mita péng. Pun game. Nyoe kon. Nyoe tapeugah meunoe nyoe. Nyoe na deungoe. Nyang tadi dok ka WA lom. Abi abé brat-brat hana peugah. Hana brat, meutapeugah gohlom. Jadi kon keu bèk peugah, keupeue peugah ngat ingat. Kiban cara leubeh péng ku. Kiban cara tapike ék leubeh péng. Musala nyoe meulheueh gohlom. 4 triliun jak bagi-bagi mantong nyan teuleusoe. Teuleusoe, teuma hai reumpok treun geubuek. Nyang salah soe? Na salah bacut-bacut sapo. Nyang brat salah soe? Tim ses. Pakon salah tim ses? Iji peusukses udép droe teuh. Nyan ban meunan, langsong droe SMS. Nyan bèk sampai lé ka peugah ureueng nyang kon. Gata hék kupiep baliho kah. Dalam ujeuen ku anglon. Keudroe tagai pike. Han gèt Teungku nanggroe. Han gèt meunyoe meunoe cara. Ci pike lé dahulukan agama. Dai tanyoe nyang kana lam dayah, bèk yo-yo adoe meutuwah keu deuk-deuk troe. Hana mungken. Ureueng jak beuet, han deuk. Ureueng jak beuet, han papa. Soe peugah? Allah Taala. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng tinggai dalam dayah, tapeutimang agama Allah. Nabi ka lheueh neupeugah, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Ureueng teubiet dari rumoh jak beuet, droeneuh mujahid fi sabilillah, ureueng peuseulamat agama Allah, ureueng bela agama Allah. "Wa iza mata, mata syahida." Maté teungoh tabeuet, maté teungoh taseumeubeuet. Alhamdulillah, pahala syahid geubri lé Allah, tamong syeuruga hana hisab. Hana meureumpok syahid, hana meureumpok maté teungoh tabeuet, teungoh taseumeubeuet. Tareumpok woe gampông. Wal ghanimata ajran azima. Geubri pahala nyang rayeuk, geupeukaya lé Allah. Ghanimah, arti ghanimah, keukayaan, rampasan perang. Donya nyoe ata geupeugah lé Allah, bak soe geupulang? Bak Iblih. Taprang Iblih, na hak geutanyoe cok daripada harta keumeunangan. Meunan gambaran, nyan hana muphom beuet lom. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bèk susah keu harta. Gohlom lahé tanyoe, ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, "Wa ma min dabbatin fil ardi 'alallahi rizquha." Sigohlom lahé kah, harta jatah kah ka lheueh kukeubah, bèk gabuek. Soe awai lahé tanyoe cupo ngon tanoh blang-blang bidie. Awai tanoh blang nyan lé. Tanyoe jak-jak tok ata geupeugöt lé Allah. Gohlom lahé tanyoe ka lheueh geukeubah raseuki lé Allah. Gohlom tatu'oh na raseuki tanyoe. Kareuna mantong manyak geubri lé ma, geubri lé ayah, meulalui geubantu lé Allah, meulalui ureueng syik teuh. Meunyoe ka tajak beuet ka langsong. Peue langsong? "Man tafaqahu fi dinillah," neubae Nabi. Ureueng nyang mita ileumèe agama han iwoe-woe dayah, kafallahu ma hamahu, hana susah tanyoe lam donya. Man susah kuagoe lom, salah droe keu kah. Nigom hana ku susah. Na aneuk miet lam dayah, teungoh-teungoh beuet, barô simalam, barô dua malam, lhèe malam trok keunoe dayah, gohlom trok sigoe minggu ka ipeugah mawoe. Meukan tapasoe lam tah. Peue mawoe ho? Galau. Nyang kan galau pura-pura tingkat tinggi. Bagian ék teuh salah na dren-dren. Pakon ék sampai galau? Karena na dosa yang tersembunyi. Galau nyan itu, galau nyan sifat hati yang beri Allah Taala. Karena na dosa tersembunyi. Jak beuet, bit-bit, "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Raseuki tanyoe geubri lé Allah. Kiban cara geubri? Hana payah mita. Kiban cara? Na cara droe lé Allah. Teumasok meuninggai ureueng gampông, iseumayang lé awak dayah, geubri seudeukah, raseuki cit. Nyang keuneuk peugah peue? Awak jak beuet, teuntra Allah. Han jeuet deuk teuntra, koi timbak ngon. Nyang ka jeuet droen cupo nyang toe-toe ngon dayah, nyang beugak kai nyoe. Nak jeungeuk-jeungeuk. Ka lheueh bun ku. Gohlom neujok, pakon meunyoe deuk awak nyoe, takot. Meunteuk seupôt na ureueng kheun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ma meuninggai deh, mungken pakon teuntra Allah Taala deuk. Daripada meuninggai awak nyoe, meuninggai tanyoe dah. Ajai pih ka trok. Até ka meuninggai tanyoe, tangieng bak dayah, tanyoe seumayang manyét, bibu, ka trok. Ya kan? Nyan bèk na pike meunoe. Sang meuninggai teungku jih beuet Yasin teupeu baroe. Kon. Ah, hai mat Yasin, tabeuet Yasin meuninggai gob hai mat. Tapi na cara geujok lé Allah nyang bèk susah-susah. Beuet, ubé buet. Saheb Jarumiyah neupeugah dalam Manaqib geuh nyan, untuk geupeugah bak aneuk murid geunasehat, "Wahai murid lôn, ya waladi, ya aulad, wahai anakku, ketahui olehmu, la li talibil ilmi maqutun. Jangan pernah kamu mengatakan para penuntut ilmu itu akan menjadi pengemis. Tidak akan pernah tercetak dalam sejarah. Gohlom na dalam sejarah donya, ureueng jak beuet, jeuet geuh geuamalkan lagèe geubeuet. Malém, geubeuet, geumeurunoe, dan geupeubeuet gob, geuamalkan keudroe. La maqut. La li talibil ilmi maqut. Tidak ada bagi penuntut ilmu yang belajar dengan sepenuh hati menjadi manusia pengemis di atas permukaan dunia. Gohlom na teungku ureueng malém jak mita seudeukah untuk keu aneuk peurumoh di rumoh kareuna duek. Gohlom. Gohlom na leubeh breueh di rumoh. Soe jok? Tan jok droeneuh. Pakon jok? Sayang na. Pakon sayang? Geupeusayang lé Allah. Bèk susah-susah. Tanyoe jak beuet, aman. Yaj'al lahu makhraja, warzuqhu min haitsu la yahtasib. Nyang mita péng geutanyoe, nyang meurumpok péng, ureueng beuet. Keu cuntoh pura-pura. Pura-pura. Hah? Ilôn lôn jak keunoe. I ureueng droen mulai ka dua, ka sibulé teungoh ka u likot. Lôn gohlom trok kupeugah tan sapeue tan. Boh ka nyoe biya teuh jak keunoe, péng teuh seudeukah péng. Na kumita lôn. Hana, ong nyang meunan peugah biya hana kubi, jok droeneuh. Hana masalah. Nyang peugah meunoe, nyang mita péng ureueng droen, nyang puwoe péng jiniek tak teuk lôn. Nyoe ka? Ilôn na kuak beuet. Ai kamoe na mak beuet ni, hana peue taweuek lom. Hana dawa aja tayan. Oleh nyan nyang pat lom cuntoh. Na nyang ka na 4, 5 juta 381 ribèe. Pane péng ata bak ureueng droen. Keu soe taneuk jok? Taneuk jok keu teumpat nyoe. Pakon teumpat nyoe meurumpok? Karena di sinoe na may yattaqillah, orang-orang yang ingin membela agama Allah. Cukup mudah, nyang keujeuet droeneuh mak, droeneuh yah nyang ka aneuk, nyang na aneuk hidayah, bèk yo neuh. Bèk teungoh na jak beuet dua lhèe buleuen ka neupeuplueng keunoe, neupeuplueng keudeh, mumpua cap lagèe mie beuh aneuk. Manök gob, manök droeneuh. Meunyoe ka ijak u dayah, neupeugah bèk kawoe, meunyoe kawoe kutak keuh. Bèk ka peutamong-tamong lôn lam nuraka kah. Meunan jong aneuk teuh. Oh, hanjeuet Abi Yamna, hanjeuet deungon keukerasan. Oh, boh preh, ipeukreueh jih teuh droeneuh. Lagèe ka kreueh-kreueh awak nyoe duek. Ngon aneuk beuteugah. Dai tanyoe beubangga teuh aneuk teuh na hidayah. Limong watèe seumayang ka teuntèe na, jamaah ka teudong. Meunyoe i rumoh, gak keunoe nyoe. Kon hana seumayang, hana jamaah. Nyoe teuduek abu, teuduek lom. Nyoe teuduek aduen nyang kana. Beulaju-laju. Aneuk droeneuh ka item jak u dayah seupôt ibeuet Quran. Na ibaca Yasin sigoe trok. Meunyoe hana ijak u dayah, meusigoe trok tan. Han bangga teuh aneuk tanyoe ibeuet Quran. Aneuk tanyoe diamalkan Quran. Teungoh malam ibeudôh seumayang tahajud. Nyang keujeuet gata aneuk-aneuk meutuwah nyang ka trok u dayah, banggakanlah diri kalian. Kalian diberikan orang tua yang baik oleh Allah. Kon geujak beuh tanyoe u dayah, karena sayang geuh, geujak sôb bak icok rimueng. Pat rimueng tu, nyang i luwa dayah nyang rimueng mandum ah. Hai luwa dayah musang priek mandum, i priek mandum ah, kan manok tok ureueng-ureueng ipajoh. Bèk kawoe-woe, icok lé geunteng. Beuna tajak beuet geutanyoe bèk jeuet keu burông. Pakon jeuet keu burông? Al-jahlu mautun qabla mautihi. Ureueng hana jak beuet bangai, ureueng bangai gohlom trok ajai ka geukira meuninggai. Na ureueng han geutem jak beuet, uroe malam tan geujak, bangai, ka geupeutrön keu cucoe. Ka geupeupusaka. Berarti watèe weuek peurae nyan phon. Jak ngieng keu imum, teuweuek bangai lé phon. Meunan kira-kira. Ureuëng bangai hana geujak beuet. Ureuëng hana jak beuet geukira ureuëng bangai. Ureuëng bangai gohlom ajai ka geukira meuninggai. Manyang jak-jak lawét nyoe tho. Burung. Hai, wei-wei tangieng lam gampông nyan hana meuci teungoh malam jih lahé burung nyan, ijok uroe wei tangieng keudroe. Meu'ah hana tupai burung droeneuh, i rumoh droe pih na meulhèe. Ha, beuseuring neukheun ayat kursi, neukheun kunja. Ha, bèk hana meupat kheun. Nyang taneuk peugah, Teungku, hina that tanyoe meuhana tajak beuet. Semoga tanyoe terpilih menjadi orang belajar ilmu agama, geupeuistiqamah lé Allah Taala geutanyoe dalam neubeuet, baik inong dan agam, beuneujaga persatuan beuet, nyoe dubnoe ramé neujak, bèk malam nyoe tô. Malam biasa na dubnoe, yakin ku hana. Meunyoe bit malam rata tiep malam lagèe nyoe. Berarti droe ku payah kupeugah bak awak jihnyan, cara jak beuet payah jak u lam video. Nyoe lagèe nyoe ramé neujak. Hana trép teungku tabeuet, siat sagai. Lheueh insya beuet, poh 9 ka treun, ataupun poh 10 treun. Hai beuet geutanyoe ureuëng tuha, peue trép-trép that. Meunyoe bit that geupeugah, trok poh 11, rhot i babah teuh kitab. Hai tatu'oh, droe ku pih nyan kunonton tiep malam. Teuma ka geutem jak bèk takheun-kheun teupeu, sabab ureuëng jak beuet adak teungeut na phala. Rhot i babah hana masalah. I babah ureuëng jak beuet. Meunyoe teukeudi na sakét mata, cok boh, puléh ubat. Ureuëng jak beuet nyan dumpeue geubri phala lé Allah, geuduek teungeut na phala, meunyoe phon brat lom geubri phala lé Allah. Peue buet ilèe tajak beuet? Ilôn meunoe lôn peugah bak ureuëng. Keupeue ilèe tajak beuet sabe-sabe? Hai, jak beuet nyang peurtama tujuan keu jeuet. Ngat tatu'oh agama, ngat na ileumèe, ngat tatu'oh bina keuluwarga, ngat tatu'oh jaga aneuk dan keuluwarga, tatu'oh jaga droe daripada apui nuraka. Kareuna watèe tajak beuet taturi haleue ngon hareuem, taturi beutôi ngon salah. Walaupun gohlom ék tapeubuet, ilèe ka tatu'oh peugah, ka jeuet ilèe. Tujuan tajak beuet, malém gu. Hana mangat. Trép malém nyan. Hana mudah jih untuk malém nyan. Trép. Nyan awak angkang kajak, ha? Ka tujoh goe lam malém. Ulôi teuh tajak gohlom, ka tawoe. Pat iduek malém. Jak beuet. Dalam Al-Quran Allah neupeugah. Peue neupeugah lé Allah? "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Meunyoe peureulèe keu teunang, beubahgia dalam dunia, beuseuring ka ingat keu Lôn, geupeugah lé Allah. Ingat kepada-Ku akan tenang jiwamu. Kiban cara taingat Allah? Artinya, pelajari apa yang diperintahkan lé Allah. Nyang geukheun ingat keu Allah kan meuratéb tok. Itanyoe ka muphom nyoe. "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Nyan langsong surah meuratéb. Seumayang tan. Meuklèh-meuklèh ureuëng ngon ratéb. Bak babah la ilaha illallah. Pinah bom sabab. Ho-ho, taeu pih takheun astagfirullah. Mana goe geupeugah, ngon tameuratéb nyan bagaih trok, bagaih taturi Allah. Nyoe, meunyoe tameuratéb tatong arti. Muphom na tabeuet ileumèe tauhid. Man peue buet teuh jak beuet? Jak beuet nyan tajak deungoe lé keuroh tanyoe lam kawan, tapuroh-puroh droe teuh. Duek bak rinyueng ju ilèe hana payah toe-toe that. Kacok gob. Asai ka deuh tadeungoe bèk na duek i luwa. Bèk lagèe ureuëng nyoe tanyong beh. Abiya tasimak bak HP na saba ngon phala tajak u balè. Boh pané sama, gui dih teuka tho tacurop-curop ngon bantai guléng. Gob meunyoe Honda ya beh hana mungken sadu. Tapi ka geubri pahala lé Allah daripada hana. Ha, daripada hana tapeubuet sama sekali, berarti tanyoe ka tamanfaatkan media, teknologi nyoe ka tacok. Nyoe tajak beuet malam nyoe, nyoe tanyoe tajak beuet. Peue treuk faedah jak beuet? Ilôn teugeutanyong lé ureuëng, neujak hana jak beuet. Peue buet tajak beuet ya? Ngat gadôh stres. Ngat gadôh susah. Mi hana tajak beuet susah teulaju-laju. "Man a'rada an dzikri," soe nyang plueng bak lôn geupeugah lé Allah, soe nyang hana patéh lôn, "fa inna lahu ma'isyatan dhankan," udeb kah aluh-alah uroe malam geupeugah lé Allah. Kucabut keuseunangan dalam até kah. Nyoe ka geucabut lé Allah kah? Ureuëng kaya susah, ureuëng gasien meuta-peugah, aluh-alah geuh. Han geuteupah meudong deh. Itanyoe ureuëng na péng lé nyoe han ho jak. Pakon, tanyoe ék peusawat culok silang lai deuh. Keupeue péng, keu leubuh péng ék peusawat tom lom ah. Niet-niet dah. Hana seng, hana seng tajak taho. Geupeumasalah lé Allah, ma'isyatan dhanka. Meunyoe ka plueng bak lôn, kuilanya, ka geupeugah lé Allah. Ka ilanya agama lôn lam donya, kubalah lam donya. Uroe-uroe malam ka susah keuh. Hana teupat dong ku. Tanyoe picrok-picrok lé geunteun uroe malam. Taat wewen, dan teungoh cot uroe bak simpang itu, teungoh lampu mirah ka takoh tangieng baik, teuma mata teuka ijo. Hana tangieng pitam tu. Nyang ka jeuet inoe meunoe tangieng lam donya nyoe kan sika keu meunan. Nyan teutrok bak lampu mirah kan, ituléh, meunyoe untuk teupat, oh lampu mirah. Dilarang terobos lampu mirah. Belok kiri, jalan terus. Nyan nambung phok, tamong neuraka, hana soe tham-tham. Jak ju. Nyoe bèk na pike ureueng wèk-wèk wie untuk tamong neuraka kon. Nyang dipeugah, belok kiri, jalan terus. Lam donya nyoe, meunyoe wie, hana meuaturan tang. Ha, meunan untuk jak keudeh nyan hana pantang. Meunyoe jak teupat, ihdinas siratal mustaqim, oh bèk lé. Na meutogob lewat. Na aturan. Inan pih bak lampu mirah kan ka jeuet keu kitab itu nyang saboh. Ha, tuléh ju peugah ju karang kitab, jak dong inan bak lampu mirah, beuna pulpen, beuna buku karang ju kitab, kitab hu lampu. Ha, tacibeuet ju inan kan jeuet bacut. Hai nyoe meunoe mak. Nyoe deh tajak keunoe, kadri bunoe neujak keunoe. Siteungoh sikureueng droen bunoe ka keunoe. Nyoe nan teupeue poh kah? Poh sa cupo. Ha, reuncana bunoe teungoh 12 keunoe treun, nak peugah awai that nyoe hana kutreun lé, soe maté-maté. Ini gertak-gertak lôn pui jinim lahé ku hana ya ku ureueng lom. Ilôn meunyoe buet meujaga malam pun meusi malam, meutujoh malam pih hana peue-peue, sitan teungon kulé. Pakon si hai tem deungoe, peue deungoe teungku lagèe nyoe nanggroe, susah teh. Bupati gob, gubernur gob nyang susah droe ku. Hai ureueng gak peugah bak lôn, tanyoe teungoh lôn duek inan. Tang-tang hana lôn peurumoh, hana lôn peurumoh ureueng nyoe teumanyong. Kon na ureueng kirém video aneuk miet. Peunan ikheun gizi buruk. Tinggai tuleueng tok, oksigen ka pakèk bak idong, tinggai rumoh, keuneuk mé rumoh sakét hana péng, geutanyong bak lôn lé ureueng. Hana lôn turi pih lom ureueng WA lôn. Geukirém gamba geuh teuh geuduek ikeue aneuk miet nyan, ie mata geubrek-brok rôh. Abiya, lôn mohon bak droeneuh, neumita péng Abiya bacut. Keupeue? Nyoe aneuk miet nyoe peureulèe ubat, aneuk miet nyoe peureulèe makanan, peureulèe gizi. Man padub lôn kirém. Meunyoe göt tamé rumoh sakét lé, padum péng, hana lôn tudub sita cimè lé, péng pih tan. Mangat ka peureulèe lom, keupeue bak lôn ipeugah peue lôn gubernur. Nang ka jeuet ukeue neupreh ku ék droe ku. Neutem tok. Malam nyoe gohlom deuh ordo. Oh, ni peugah peue hana kuturi ni ureueng-ureueng thot. Meunyoe mantong ureueng droeneuh di iko pemilu hana kuai. Kecuali peugah surat. Teken kontrak. Teken kontrak ngon Allah Taala. Ha, bèk ngon lôn. Itanyoe uroe nyoe, nyoe nyang teungoh taneuk peubuet. Teuma memang bèk tapeugah nyang panyang lom, hai ka peugah beu. Ha, bah ngai keudeh. Jadi itanyoe jak beuet kan gadoh masalah. Dari teungoh kureueng meunoe tajak nyoe masalah na maséng-maséng, lôn na masalah tok. Nyang paleng rayeuk masalah lôn. Pakon ilôn gampông kujiôh. Aneuk gob ipa lôn keubah hidayah. Dewan guru na sidroe dua inan. Nyoe singoh beungoh pat icok breueh. Nyoe ka dari baroe lôn. Dari baroe lôn teubiet, bunoe beungoh, ka takheun ka lôn keubah baroe. Nyoe ka singoh. Susah lôn. Kan siaré peureulèe, peuet boh sak. Hai 150 ibaca. Nyang kot pat icok, brat susah lôn. Tapi nyang lôn peugah, nyan óh watèe bunoe teungoh lôn duek, meupikéran lôn cit bacut. Meupikéran nyang pui, telepon, pat pulan, pat pulen, pat nyoe, pat jih. Sabab ka jiôh. Lôn ék keunoe, lôn kalon awak nyoe, lôn mat jaroe ngon awak nyoe, ka mulai aman bacut. Lôn duek lôn mat mi, lôn peugah haba ngon ureueng droen, gadoh susah ku. Nyoe, ka kupeugah, ka susah lom. Idan ka na masalah droeneuh cit. Nyoe na nyang janji singoh jok DO gob. Na nyang janji singoh trok giro gob. Na nyang trok puna ni, trok kredit gob. Kredit Cosmos, kredit Honda, kredit Hilux. Ka mangat meunan sabab lagèe nyoe. Mandum na susah, aneuk miet tan beulanja, óh lheueh nyan sikula hana moh tao. Susah. Tapi ada taék beuet kan? Gadoh lé tian. Man dari bunoe jeuem poh 9 sikureueng, dari poh 9. Nyoe ka poh 1, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1. 4 jeuem gadoh stres lam minggu nyoe. Ka jeuet. Daripada 24 jeuem jeuet kureueng pungo di teumpat dah. Mangkong ka jeuet ilée na seunang siat. Nyoe Teungku barô tapura-pura jak beuet, barô tapura-pura jak deungoe, geupeuteunang tanyoe lé Allah. Paki meunyo tapeubuet lagée tabeuet, masya Allah, luar biasa akan geubri banalah lé Allah. Untuk malam nyoe tapeumada, oh no, wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Wa rahmatullahi wa billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil ضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Terima kasih kepada mandum urusi-urusi ulôn tuan nyang percaya ulôn tuan nibak nyoe untuk duek-duek deungon ureuëng droeneuh, untuk menyempurnakan acara ureuëng droeneuh. Pertama kepada Bapak Ketua, pengurus, para perantau Lembah Gurtée dan para jajarannya dan mandum para panitia, para bunda, umi dan ayah, para gurée-gurée, para alim ulama, nyang ka berhadir pada malam nyoe.